باهي. Alors صح شريبتكم الناس الكل، مرحبا بكم. اليوم ال conférence نتاعنا ان شاء الله باش تكون على comme elle porte comme nom Covid digital. نحينا ال disease نتاع coronavirus disease، رديناها digital. نحبوا نحكيو tout ce qui est digital في ال Covid، pré-Covid، كيفاش كنا نتعاملوا، est-ce que تاقلمنا توا، ما تاقلمناش، dans presque tous les domaines اللي موجودين عندنا توا. Donc عندنا من خيرة ما فما من les experts في plusieurs domaines باش نتعرفوا عليهم شوية بشويه، باش نعملوا زاد على les interactions تاعكم انتوما à travers les commentaires Facebook. Mais قبل هذا الكل اسمحوا لنا باش نقراو le credo de la JCI. Alors نحن نعتقد ان الايمان بالله يعطي الحياة معناها الحقيقي، ان التآخي البشري يفوق سيادة الدول، ان الاجتهاد وحريه الافراد يضمنان العدالة الاجتماعية والاقتصاديه، ان قيادة الشعوب تعتمد القانون التعصب والحيف، أن الذات البشرية هي أهم المكاسب معناها، وأن خدمة الإنسان هي أنبل عمل في الحياة. Alors, كما قلنا ال conférence نتاعنا باش تبدا tout de suite. Je vous laisse entre de très bonnes mains avec notre modérateur très bien animé خويا حافظ. ليك الكلمة، إن شاء الله سهرية مزيان. Voilà, مرحبا بكم. يعطيك الصحة سي سلطان pour l'initiative, notamment JCI Nabeul, JCI Tunisie, donc على l'initiative هذه. Donc نرحب باللي قاعدين يسمعوا فينا وقاعدين يشوفوا فينا كل على ال page officielle JCI Nabeul. مرحبا بكم، صح شريبتكم. En même temps نرحب زاده بال les intervenants اللي معنا، donc سي ياسين، سي عادل مرحبا، سي مصطفى aussi مرحبا بيك، donc سي احمد مرحبا، وسي معز مرحبا بيك زاده معنا. Donc اليوم كيما حكينا قلنا ال thème باش يكون un thème principal اللي هو يحكي على l'utilisation du côté digital خاصة في الكوفيد هذايا، معناها l'importance de ce côté digital. بعد on verra زاد باش نشوفوا المفاهيم، est-ce que dire le côté digital c'est le bon sens ou pas، est-ce que c'est le bon terme ou pas. بربي اللي قاعدين يسمعوا فينا ويشوفوا فينا توا على ال page officielle، كان تحبوا pour être plus interactif، كان تنجموا تكتبوا le nom، le prénom et vous êtes d'où، est-ce que vous faites partie de JCI Nabeul ولا autre JCI ولا حتى donc à part JCI. Donc je vais laisser la parole à Yassine Jawid, le président national de cette année, élu 2020 pour le bureau de JCI Tunisie. حبيت juste brièvement بالنسبة للعباد peut-être اللي تبع فينا أول مرة، donc تاخذ فكرة على JCI، خلينا نعطيهم une idée ومن بعد on enchaîne. يعطيك الصحة حافظ. Tout d'abord je tiens صحة شريبتكم الناس الكل. Donc je tiens à remercier غرفة نابل et tous les intervenants، سي معز، سي مصطفى، عادل وأحمد، سلطان رئيس غرفة نابل، و notre cher modérateur donc حافظ. La Jeune Chambre Tunisie، c'est une organisation non gouvernementale توجدت من 1961، donc توا عندنا 59 ans في تونس، et qui est aussi qui fait partie du réseau international Jeune Chambre Internationale et qui existe déjà depuis 105 ans. Jeune Chambre Internationale، organisation توجدت من 1915 واليوم موجودة في أكثر من 120 دولة، أكثر من 120 دولة، أكثر من 5000 localités في العالم. يعني localité كي نحكيو نقولوا Jeune Chambre Tunis، Jeune Chambre Paris، Jeune Chambre Ouagadougou، Jeune Chambre كيف كيف تومبوكتو زاد فما. Donc il y a beaucoup d'organisations locales، donc plus de 5000 dans le monde. اليوم في تونس نحن أكثر من 160 غرفة محلية وناشطين donc dans la citoyenneté، dans le domaine de la citoyenneté active، dans tous ses volets، que ce soit au niveau économique، technologique، social et tout ce qui touche à la communauté. Donc هذا brièvement ce qui est la Jeune Chambre. تنجموا زاد كيف كيف تدخلوا لل site نتاع JCI Tunisie، www.jcitunisia.com. Voilà, يعطيك الصحة سي ياسين. Donc il y avait une idée brièvement. Voilà, une idée brièvement donc على Jeune Chambre. C'est important، je pense، toujours de rappeler هكا. Surtout احنا on cherche ديما معناها ال communauté وال mouvement يكبر أكثر. Donc je pense c'est hyper important de donner une idée par rapport à ça. Mais voilà, donc بعد سي ياسين، je vais enchaîner directement مع monsieur Adel. مرحبا بك سي عادل مرة أخرى. Donc معك أنت، on va voir maintenant beaucoup plus le choix. Vous êtes le directeur de thème national JCI Tunisie السنة, donc باش نشوفوا معاك le choix de ce thème السنة, علاش صار le choix هذا. Est-ce que par coïncidence 2020 c'est une année حافلة tout ce qui est digitalisation? Donc ما نعرفش est-ce que c'est un hasard ou autre. Donc نخليك انت تقول لنا le choix, علاش اخترتوه من الاول. كان تحب زاد تقول لي 2019 c'était une année وين le thème national كان شنو وعلاش ال choix سنة هذا. يعطيك الصحة حافظ. أول شيء ساعة نحييكم ونقول لكم صحة شريبتكم الناس الكل. نشكركم ونشكر غرفة نابل على المبادرة دي ويعطيهم الصحة pour l'invitation. نحيي بالرئيس الوطني، نحيي بسي مصطفى، سي معز، سي أحمد. Donc يعطيكم الصحة pour avoir donc accepté de contribuer à cet événement. Donc ال thème national ساعة قبل كل شيء juste باش نعرف معناتها ال thème national. Donc كل عام الغرفة الوطنية تختار donc un thème national اللي باش يكون هو une source d'inspiration pour tous les OLM pour على الاقل يعملوا une action ولا plusieurs actions basées sur ce thème. علاش؟ Pour que donc يكون فما un impact collectif sur toutes donc les régions, sur toutes donc les OLM, وباش نعطيو donc une dimension plus importante à ce thème-là. كل عام فما thème، مره entrepreneuriat، مره في social، مره في ال business. سنة transformation digitale، يظهر لي ça tombe à pic. هو عمناول صار ال choix, donc ممكن الرئيس الوطني كان عنده ال flair ولا كانت عنده هكايا donc الحدث، نقولوا احنا que ça va être le thème exact qu'on a besoin cette année. Mais هو je pense que ça arrive, كيما نقولوا احنا on est arrivé à un certain niveau de maturité, ou maturité dans le sens معناتها on est arrivé à un certain niveau اللي on a vraiment senti que il y a un grand vide que le digital peut remplir، واللي كان باش يعطي donc le digital حتى كي ما صارتش الكورونا. Je pense que cette année كانوا باش يكونوا فما برشا donc les défis donc au niveau donc الصراع الدائم بين donc le conventionnel ou le digital et la transformation digitale au niveau mentalité, au niveau donc vision. Donc السنة حبينا ال thème هذا يكون هو une source d'inspiration pour tous les OLM باش يطبقوا le maximum au niveau non seulement de leur action, mais surtout de leur méthode de travail, de leur donc esprit de collaboration et de coopération, حتى de communication. حبينا السنة on monte d'un niveau, on monte d'un cran في الخدمة نتاعنا grâce au digital، ونحاول يكونوا l'impact نتاعنا اقوى grâce à la transformation digitale. بالضبط، voilà، معك انت سي عادل، merci pour l'introduction هذه. Bien sûr باش نرجعوا لك بعد شويه pour la discussion, pour le partage des idées. زاد خليني نسلم على العباد الكل اللي قاعدين يشوفوا فينا على ال page officielle JCI نابل. تنجموا تدخلوا sur Facebook تلقاو ال page هذيا، bien sûr تلقاو donc le live streaming اللي موجود، وماذا بينا bien sûr vous partagez au moins votre nom, votre prénom في le commentaire et vous faites partie de quel JCI ولا vous faites quoi ولا vous habitez où. C'est juste هكا باش يكون فما partage بيناتنا. في نفس الوقت خليني زاد نسلم ب les intervenants الاخرين. نبدا مع سي مصطفى، مرحبا بك سي مصطفى. وبيك وبيك. Voilà, donc معنا سي مصطفى، نرجع زاد les participants. Voilà, donc نرحبوا مع بعضنا زاد بسي معز جودي، مرحبا سي معز. اهلا وسهلا، مرحبا بك، تحيه لكم. Bonsoir à tout le monde, bonsoir à tous les intervenants, à tous les participants. Très heureux de pouvoir participer à cette conférence qui porte sur une thématique vraiment de forte actualité et qui a beaucoup d'importance et beaucoup de pertinence. Voilà. Voilà, merci beaucoup. شكرا على تلبية الدعوة déjà. و en même temps معنا زاد سيد أحمد، مرحبا. عايشك، merci bien سيدي، مرحبا بكم الناس الكل، وفرحان برشا اني موجود معاكم معناها في اللمه هذه اللي ان شاء الله donc اكيد باش نخرجوا منها برشا اضافات جديده وبرشا معلومات جديده ان شاء الله. Voilà، احنا فرحانين زاد احمد اللي انت معنا، mais متغشين شويه خاطر مش نشوف فيك. الله يلا غالب، déjà هاني déjà معاكم معناها بال PC كيف كيف قاعد نتبع، خاطر عندنا ال compétition تاع débat ولا l'oratoire قاعده صايره، donc قاعد نتبع مع الجماعه بالتليفون منا ومنا، ان شاء الله نوفقوا كل شيء. Excellent, excellent. Mais خلينا نبداو مالا في ال thématique نتاعنا. كيما قاعدين تقراو، le nom de conférence هو Covid digital. Le lien بين les deux mots هذوما، كوفيد 19. de cette année ou le côté digital. خلينا نبدا معاك انت سي مصطفى tout d'abord. Je pense que عندك déjà هكا تغيير شويه في المفاهيم ولا في الاسامي قبل ما on rentre dans les détails. Ah oui, avant de rentrer dans les détails, juste un petit détail, je vais dire. Digital, en réalité, c'est le terme anglais واحد معناها quand on parle de digital, c'est le terme anglais qui vient de digit, le 0 et le 1. Le digital en français vient de doigt et veut dire le doigt et tout ce qui est relatif au doigt digital. Donc le terme francophone, en réalité, quand on parle en français, le terme, c'est plutôt numérique que digital. Donc transformation numérique plutôt que transformation digitale, qui est, je dirais, le terme digital étant plus un abus de langage que le véritable terme à utiliser, tout simplement. Voilà. نعم، يعني باش نكونوا اصح حتى في الدقه وكل، donc de dire numérique ولا numérisation, c'est mieux de dire digital ولا digitalisation. Digitalisation, absolument. Absolument. Excellent. و je pense que انت زاد سي مصطفى في التحضيرات وكل كنا حكينا قلت لي que اليوم في حد ذاته est-ce que c'est une numérisation اللي قاعدين نشوفوا فيه اللي قاعد يصير؟ Je pense حتى هوني عندك شويه زاد paradoxe في les idées. C'est pas c'est un paradoxe. Disons que en réalité, quand on parle, احنا بصفة عامة اللي نحكيو عليه, c'est plus la numérisation que la transformation numérique. علاش؟ خاطر la numérisation, c'est d'introduire le numérique dans ce qu'on est habitué de faire. La transformation numérique, c'est transformer ce qu'on est en train de faire, voilà, la manière dont on est en train de faire, grâce à l'usage du numérique. Une entreprise, je dirais, qui va chambarder tout son modèle économique en utilisant le numérique, ça devient une transformation numérique. Et rapidement, je peux donner l'exemple qu'on a discuté la dernière fois. Le cas d'une entreprise qui fabriquait des matelas. Donc, elle fabrique les matelas et elle vend des matelas aux hôtels, aux particuliers, etc. Ça, c'est le modèle normal. Dans le cadre de sa transformation numérique, justement, cette entreprise جات, elle a introduit une puce dans le matelas de manière à pouvoir voir le taux d'utilisation du matelas, de manière à pouvoir identifier à distance, naturellement, le taux d'usure de ce matelas-là. Et donc, ce qu'elle a fait, elle a complètement chambardé son modèle économique. Elle met le matelas à la disposition des hôtels et elle facture à l'hôtel l'utilisation du matelas. Donc, quand la chambre est occupée, elle va facturer, c'est une entreprise suisse qui va facturer 1 franc suisse à l'hôtelier sur la nuit où la chambre est occupée. Et quand la chambre n'est pas occupée, elle ne facture rien à l'hôtelier. Et donc, ce qui permet à cet hôtelier-là de convertir ce qu'on appelle un CAPEX en OPEX, donc un capital d'investissement en frais opérationnels. Donc, elle ne paye son matelas que quand elle l'utilise. Et donc, c'est ça, la transformation numérique rentre dans ce cadre-là. Donc, ça, c'est un exemple, mais je peux vous donner par la suite beaucoup d'autres exemples. Rentre dans le cadre où on va transformer le modèle économique interne grâce à l'utilisation du numérique. باهي، في نفس الاطار j'enchaîne معاك سي معز بربي autant que expert اليوم, autant que un partenaire actif معناها في tout ce qui est قاعد يصير خاصة في ال côté de transformation numérique et la numérisation des choses et le côté حتى digital اللي قاعدين نشوفوا فيه، شنو رايك؟ كيفاش تشوف انت اليوم في الامور؟ كيفاش قاعد تشوف فيها معناها؟ والله أنا je vais essayer d'intervenir à cette conférence en tant que praticien, en tant qu'administrateur de société, en tant que consultant. سي Mustafa Sadiqi est plus spécialiste dans les questions d'éthique que moi. Mais moi, je vais parler d'éthique en tant qu'utilisateur, en tant que conseil aussi, et en tant que quelqu'un qui croit, معناتها aussi, qui croit à tout ce qui est transformation digitale, à tout ce qui est numérisation de l'économie. Je suis en train de vivre l'expérience avec des entreprises tunisiennes, مثلا, dans lesquelles je siège dans leur conseil d'administration en tant qu'administrateur et dans lesquels je préside des comités spécialisés, ce qu'on appelle aujourd'hui des comités de conseil, des comités stratégiques ou des comités des risques, ou bien ce qu'on appelle des comités d'audit. Et je suis en train de constater que les entreprises qui investissent dans tout ce qui est digital, dans tout ce qui est numérique, qui croient à ça, qui entreprennent de vraies transformations digitales et numériques, sont des entreprises qui sont aujourd'hui en train de gagner en termes de productivité et en termes de rentabilité. C'est palpable dans le temps, dans l'espace, c'est bien palpable. Je vous donne un exemple pratique. Je suis administrateur dans un groupe qui opère dans la grande distribution. C'était une entreprise publique avant, elle a été privatisée et depuis sa privatisation, il y a eu beaucoup de transformations dans cette entreprise et parmi les transformations, c'est le chantier digital et le chantier numérique. Et aujourd'hui, je suis en train de voir comment les choses évoluent, comment la relation client est en train d'évoluer, comment on arrive à fidéliser le client, comment on arrive à comprendre l'esprit du client et à s'adapter à ses attentes, comment on arrive à repérer l'acte d'achat et à comprendre l'acte d'achat derrière pour pouvoir répondre mieux aux besoins et aux attentes du client. Je suis en train de voir aussi comment cette entreprise est en train d'exploiter ses magasins, ses points de vente avec l'outil numérique, l'outil digital, comment elle est en train de calculer le nombre de visites, les produits qui sont les plus sollicités, les autres produits qui sont moins. Donc, c'est une entreprise qui a réussi à optimiser son modèle économique, comme a dit Si Mostafa, à travers l'outil numérique digital. Parce que maintenant, on ne vend plus ce qu'on vendait avant, on vend ce qui est vraiment vendable et utile et ce qui est appréciable par le client. Et ça, c'est grâce à l'outil digital et numérique. Je vous donnerai d'autres exemples après, mais là, directement, moi, j'annonce la couleur pour dire qu'aujourd'hui, le digital et le numérique, ce n'est plus une option, c'est une obligation. Et c'est une obligation qui est aujourd'hui indispensable. C'est une obligation, donc elle ne peut être qu'indispensable, mais qui est aujourd'hui urgente à mettre en pratique. Oui, très bien, Simon. Je pense que les contacts مهم برشا comme introduction, comme mise en bouche على le sujet interne تاع اليوم. Je pense que اليوم حسب ما فهمت هكا وتنجم bien sûr تصلحني à tout moment, que grâce à l'outil digital اليوم et numérique, on peut avoir, autant que société, le besoin, le suivi de client, on cible le client. C'est un peu ça, c'est une méthode stratégique, la méthode stratégique, c'est un outil qui permet d'optimiser la prise de décision stratégique. Parce qu'aujourd'hui, par exemple, dans les conseils d'administration, on réfléchit beaucoup sur les stratégies. Mais parfois, on manque de données, on manque d'outils et on a besoin que l'information remonte. Aujourd'hui, les stratégies qui sont, les méthodologies qui sont les plus utilisées sont ce qu'on appelle le bottom-up. C'est-à-dire, on essaie d'avoir de l'information à partir de la base, à partir des différentes cellules, départements d'une entreprise. L'information remonte au niveau de la direction générale, qui la cristallise et qui la porte au niveau des conseils d'administration en tant qu'option stratégique. Et donc, l'outil digital nous permet de cristalliser, d'avoir la quintessence de l'information, d'accord, d'avoir une information qui est traitée, et ça nous aide à mieux orienter stratégiquement les entreprises. Très bien. Donc, بالنسبة ليك سي معاذ جودي، معناها تقول لنا اليوم que l'outil هذا اللي قاعدين نستعملوا فيه c'est un paramètre, c'est un paramètre qui نجم يكون pivot, ينجم يكون معناها capital pour avoir des décisions ou des choix اللي هما stratégiques ou bien sûr اللي هما عندهم des effets positifs ou des effets bénéfiques à la société sur le long terme. خلينا زاد نرحبوا باللي قاعد. Je rajoute un seul point. Bien sûr. Oui. Pour moi, c'est plus qu'un paramètre, c'est une culture. On parlera après de la mise en place de ces outils, de cette transformation et tout. Pour moi, il faut vivre ça au-delà de l'aspect paramétrage, au-delà de l'aspect hardware ou de l'aspect technique. C'est carrément une culture, un état d'esprit nouveau à travers lequel on va pouvoir mieux travailler, mieux produire, mieux investir. Voilà. Merci يعطيك الصحة. Donc خلينا نسلموا زاد قاعدين يتبعوا فينا توا على ال page Facebook، أحمد براد، أمير الرقيق، نسرين معموري، نرمين مالكي، إسلام رابط، هاجر بريكي، سليم بن عياد، أمين BHB، عزيز بطيب، إسلام رابط، صح شريبتكم الناس الكل قاعدين يكتبوا صح شريبتكم. J'aimerais bien زاد تتفاعلوا معنا ويجي حسين، donc ماذا بينا تتفاعلوا معنا، تكتبوا لنا des commentaires, des messages. Bien sûr احنا هوني باش نقراو les messages تاعكم، نقراو les commentaires et on va essayer de répondre aux questions. تنجموا تكتبوا لنا les questions تاعكم هكا vous pouvez orienter la discussion dans un sens élevé. باهي، مع احمد كنت تسمع فينا احمد؟ اي. نظرتك على le côté اليوم، le côté digital, le côté transformation numérique, voilà, l'importance de cet outil اليوم digital et numérique dans notre vie. Est-ce que هو اليوم option ولا obligation؟ به bon، تقييمي الشخصي للوضعيه اللي احنا موجودين فيها توا ولا الوضعية نتاع digital توا في تونس وفي العالم بصفة عامه، بالنسبة لل digital ما قبل الكورونا كان option. donc نشوفوا انه قبل ما نتعداو بالفترة هذه اللي مرينا بها توا نتاع الكورونا كان كل شيء بالنسبة لنا optionnel. التعليم عن بعد كان option، ال travail à distance كيف كيف كانت option. donc هذوما الكل كانوا des options، وفجأة بين ليلة وضحاها لقيناها ولات هذه حقيقة، حاجة لازمنا نتعاملوا معاها، وضعية اللي ولينا نعيشوا فيها كل يوم. donc هذاك علاش بالنسبة لي ال digital بجميع مكوناته، بالنسبة نبداو من l'éducation للخدمة للي تحب عليه انت الكل، كان بالنسبة لنا في فترة ما قبل الكورونا كما قلت الساعة donc option، حاجة اختيارية نجموا نستعملوها كما نجموا ما نستعملوهاش. لقينا رواحنا في شهرين من زمان donc هذايا الكل ولا بالنسبة لنا حاجة اجباريه وقاعدين نستعملوا فيها بالسيف علينا. وهذايا يمكن اللي خلى يمكن حتى برشا شركات اللي كانت في 3 و4 شهور التالي تقريبا مش موجودة ولا الوجود نتاعها كان donc limité شويه، لقاو رواحهم تو يمكن من بين الشركات الكبيرة في تونس والا حتى من بين الشركات الكبيرة في العالم. donc كي ناخذوا احنا مثلا l'exemple نتاع الشركة نتاع زوم، اللي شركة زوم في ديسمبر اللي فات كانت شركة عاديه، donc startup عادية قاعدة تعمل في نمو طبيعي، فجاة بين ليلة وضحاها لقات روحها طلعت للسماء. déjà كي نشوف انا اخرتها البارح معناها نقرا في les statistiques، تخيل انت معناها l'application نتاع زوم ال téléchargement نتاعها على ال smartphone فات les applications نتاع ال social media. يعني تخيلوا application وصلت فاتت فيسبوك، فاتت انستغرام، فاتت تيك توك، فاتت les applications اللي عندهم donc توا nombre كبير نتاع des téléchargements، فاتتهم ولات هي الاولانيه. اللي نشوفه انا في الفترة ما بعد الكورونا ان شاء الله انه donc الحاجات هذه الكل والا style de vie توا يمكن جديد علينا اللي تاقلمنا معاه باش يولي هو الطبيعي. donc ما عادش باش نلقاو احنا عباد اللي déplacer des distances كبار باش تمشي تعمل des réunions، باش نلقاو des réunions على الزوم. ما عادش باش نلقاو donc هذاك les événements يمكن اللي العباد déplacer لهم وتمشي لهم من كل بلاصه، باش نوليو نشوفوا donc ديما كيما قاعدين احنا تو par exemple. donc باش تلقى streaming، باش تلقى عباد قاعدة تتفرج. donc نتخيل فيها حاجات باهيه صحيح باش تسهل علينا حياتنا، لكن نشوف malheureusement انها تنجم تزيد تقتل les relations اكثر مع donc ال situation اللي déjà كنا نعيشوا فيها. تقتل les relations, tu veux dire quoi؟ Les relations humaines؟ Les relations humaines، خاطر احنا شوف جات les sites نتاع ال social media قتلت les relations familiales. donc بالنسبة لي انا نشوفها نوعا ما قتلت les relations familiales. التكنولوجيا اللي تزادت توا نتخيلها même حتى باش توصل حتى تقتل les relations professionnelles، خاطر هذاك يمكن نتخيل انا les réunions اللي تصير في وسط les bureaux، ويمكن العباد كيما قلت لك اللي déplacer parfois من ولاية لولاية باش يعمل réunion، باش يشوف العباد، باش يشوف الخدمة نتاعو. نتصور هذا الكل وال période هذه باش تخلينا نزيدوا نعملوا اكثر على ال technologie. donc هذا اللي كيما قلت لك ينجم يخلينا OK يسهل علينا حياتنا من جهه، لكن يصعب بالنسبة لنا احنا relation بين الناس في بعضهم. Mais très bien, c'est parmi peut-être les limites اللي نجم نكونوا موجودين، peut-être parmi les défis اللي نجم نشوفوهم بعد. يعطيك الصحة، peut-être نرجع لك شوية آخر أحمد زاد باش نحكيو surtout على ال côté télétravail. Je pense que عندك ما تقول في الحاجات هذوما الكل. ما نعرفش زاد باش نرجع بعد شوية سي مصطفى وسي معز، نحب نحكي معاهم خاطر سي مصطفى je pense، je sais pas si il est d'accord à 100%، خاطر نخافوا زاد من l'effet de mode اليوم، l'effet de mode كل période يكون موجود الكل، mais بعد un certain moment يصير le déclic. donc هذا من الحاجات اللي نجموا زاد يكونوا الحقيقة des limites. mais سي ياسين، شنو رايك انت اللي قاعدين نقولوا فيه؟ Bon, أنا je vais aborder probablement le sujet au niveau de l'organisation ONG. بكري سي مصطفى وسي. معز حكاو على l'entreprise. Après توا les organisations non gouvernementales, ils sont aussi ils sont ماهمش ربحيين، لكن فما le volet organisationnel، فما tout un monde qui est en train de se transformer. الحقيقة on a vu un peu venir les choses, malgré que c'était pas spécialement pour le Covid. كي حكيت انا وعادل en tant que directeur thème national، حكينا على اساس le digital ولا la numérisation كيف نقول سي مصطفى، c'est aujourd'hui. بعد الكوفيد on s'est rendu compte que c'était demain, donc on est déjà dépassé. واللي ما il ne s'adapte pas par rapport à ça ou il résiste par rapport à la digitalisation، نحكيو هذا قبل الكوفيد، si on résiste à ça, que ce soit pour faire du bénévolat ولا باش تعمل de l'entrepreneuriat, tu seras dépassé، خاطر العباد عندهم des outils اللي يخليوهم ils sont plus performants que vous, donc باش يكون في vitesse اقوى برشا منك انت وباش يخليك donc il va évoluer d'une façon كبيره برشا par rapport اللي تعمل انت. C'est pour ça on a fait. Yassine, est-ce que tu es d'accord avec الجملة اللي تقول qui n'a pas compris encore le rôle primordial du digital اليوم au sein de la société, il n'a rien compris encore؟ C'est un peu ça le déclic اللي تحكي عليه. Voilà, j'ai traduit. قلت لك كيف ما قلت لك، يعني on a cru que le digital, c'est aujourd'hui. في الكوفيد معناتها on s'est rendu compte, c'était déjà hier. معناتها فهمتني، معناتها الناس اللي كانت préparée، اللي عندها l'infrastructure pour le digital، كانت حاضره اكثر. ترى حتى البلدان الاخرى اللي كانت عندها l'infrastructure وعندها les habitudes و ils étaient prêts pour le télétravail، هما ils se sont adaptés par rapport للحكايه هذه. Donc البلدان اللي كانت ناقصه شويه par rapport à ça حبت لهم une phase d'adaptation. Bon, tant mieux pour nous، خاطر l'adaptation, ça s'est accéléré ونحن on a l'habitude de travailler sous la pression. Oui, Yassine. Donc, je pense que Yassine, الفكرة الأساسية que فما deux peut-être classifications. فما شكون déjà عنده terrain préparé normal و ça facilite les tâches un petit peu, mais il y a d'autres pays اللي هما ماهمش حاضرين à 100%, ce qui a peut-être خلى العباد هذوما traînent un petit peu en retard ولا يقلق. باهي، معاك انت je vais enchaîner سي عادل. بربي خلينا نسلموا زاد على اللي قاعدين يسمعوا فينا ويتابعوا فينا على ال page officielle sur Facebook JCI Nabeul. Merci pour les commentaires، يعطيكم الصحه، صح شيبتكم الناس الكل. On va essayer de répondre des questions تاعكم، تنجموا تكتبونا، d'ailleurs قاعدين نقراو فيهم الكل. احمد براد قاعدين نقراو في les commentaires تاعك، امير كيف كيف قاعدين نقراو في ال commentaires تاعك، نبيل سديري زاد كيف كيف قاعدين نقراو في les commentaires. On va essayer de sélectionner باش نجاوبوكم على les questions. J'enchaîne معاك عادل. Entre temps اللي كانوا يحكيو فيه les intervenants، كل واحد خذا بال interface نتاعو، كل واحد خذا بال vision نتاعو، mais c'est toujours aux alentours الحاجات اللي قاعدين نحكيو فيها. انا je vais enchaîner على اخر جمله قالها رئيس توا، قال لك c'est un choc de plutôt c'est un travail sous pression، واحنا نخدموا ديما sous pression. يظهر لي في اللي صار توا c'est un choc de culture. احنا malheureusement لازم نقولوها حافظ، احنا توانسه عندنا une culture، ما عندناش plutôt une culture de qualité ولا culture de perfectionnement، مش à la japonaise. ديما نحب ديما كي نوصلوا un certain niveau, on s'arrête, on dit فيه البركه و c'est bon. معناتها ما عندناش، حتى كي نشوفوا la majorité de nos secteurs économiques وحتى au niveau de la culture، ما عندناش ce souci ولا cette volonté d'aller jusqu'au bout, d'aller de loin. C'est pour cela كيما سمعنا تو كلمه اخرى قاعد j'essaie de faire une transition à tout ce qui a été dit. كنا قبل نشوفوا le digital comme un bonus, comme une option, comme un luxe parfois, comme un luxe vraiment. On voyait le digital comme un luxe. Donc on voyait que c'était pas donc une urgence, que ça va, ça marchait. Donc et ça, c'était notre, je pense, notre défaut. Donc que j'espère qu'il y a un choc maintenant de cette culture-là qui nous montre que c'est faux. انا فما حكايه ديما نقول، ديما ça me gêne في ال système éducatif نتاعنا، انه الناجح هو اللي يجيب 10 على 20. ونسميه ناجح. Donc احنا كلمه النجاح مربوطه بشطر الخدمه، اللي يخدم شطر الخدمه يسمى ناجح. Donc déjà, c'est un défaut de culture اللي احنا نخدموا شطر الخدمه و c'est bon, on peut se reposer, on peut s'arrêter. Ce qui a fait qu'on n'a pas évolué, ce qu'on a fait qu'on n'a pas donc poussé les limites de nos secteurs économiques, que ce soit في le tourisme, في l'économie, في l'agriculture, et qu'on attendait toujours que tout le monde fait donc le test d'une nouvelle idée, d'une nouvelle méthodologie, y compris le digital, bien sûr, pour l'adopter finalement après que tout le monde l'essaie. Donc, avec des frontières, je pense, et اللي ما خلاش vraiment la transformation digitale prend place et que le système donc, conventionnel, traditionnel, il a duré, il a vraiment résisté, avec bien sûr toute l'histoire de la résistance au changement et la mentalité وكل شيء. Donc, c'est vrai. Donc, oui, là, je pense que c'est un combat, ouais, c'est une question de mentalité, de mindset, معناتها كيفاش باش تبدل نتاعنا، كيفاش on va forcer على غالب sous donc كيفاش نقولوها sous l'urgence توا معناتها en catastrophe توا on essaie vraiment de passer cette partie-là au niveau donc mentalité. Et je pense finalement parce que فما un passage forcé de génération. اليوم فما génération جديدة اللي هي peut-être اليوم c'est la génération de jeunes les plus donc actifs au niveau donc social, au niveau donc وشفنا donc احنا في المنظمه نتاعنا معناتها الحقيقه معناتها السنه je suis très très heureux معناتها بال activités اللي صاروا في les 2 mois الاخرانيين اللي هما ils ont été renforcés avec le digital au niveau non seulement des actions sur terrain, actions sur le digital, حتى actions émotionnelles كيفاش on a réussi معناتها tous les jeunes de la Tunisie مش احنا كهو حتى باش نقولوش معناتها احنا كهو mais tous les jeunes de la Tunisie, ils ont profité du digital زاد pour pousser émotionnellement les Tunisiens à passer cette période-là d'une manière donc plus efficace. Donc, je pense اللي هو c'est un combat d'abord de mentalité. Et après, par la suite, bien sûr, فما un cadre général في بلادنا, un environnement général في بلادنا, يلزمو il subit ce choc-là pour vraiment rattraper toutes les années de retard qu'on a fait au niveau donc du système. Et juste باش نقول حاجه digital يجيب ثلاثه حاجات يجيب معاه la rapidité, l'efficacité وال vision à venir. Donc هذا الكل il a l'impact certainement كما قال سي معز la relation client, la relation entre les Très bien. Justement, سي Moaz. Donc, on doit en profiter et on doit fixer ça au niveau social entre. Oui. سي معز يعطيك الصحة سي سي معز وسي مصطفى justement باش نرجع لك tout de suite بعد سي سي مصطفى سي معز on veut surtout معناها هكا profiter الحقيقة maximum اليوم حضورك معنا الكل on va profiter من le savoir نتاعك خاصة في le côté d'entreprise خاطر ما برشا عباد تسأل على l'entreprise اللي انت vous êtes au sein de cette chaîne والكل peut-être بعد شوية اعطينا معناها vraiment le vrai lien بين le côté digital, numérique et l'entreprise, avec des exemples concrétisés باش هكا تكون واضحة. Mais قبل هكا سي مصطفى فما شكون par exemple توا قاعد يتفرج فينا وقاعد يسأل وقاعد يقول peut-être ثم برشا نقائص معناها موجوده معناها حكى قبيله ياسين زاد على l'infrastructure ثم شكون يحكي على débit d'internet ثم شكون يحكي على par exemple الادارات اللي مش حاضره برشا زاد بال côté digital هذايا راك تشوف معناها حتى في الحاجات ولا الاعانات اللي صاروا الكل حتى من بعد باش حاولنا ندخلوا معناها tout ce qui est paperasse ولا ديناه donc sous forme numérique والكل donc l'infrastructure اليوم تنجم تكون parmi الحاجات اللي ils vont كما نقولوا ما يخليوش le côté هذا ينجح 100% وفي نفس الوقت خوفك انت يكون effet de mode فقط. Alors, merci pour la question. Juste avant de répondre, باش نجاوب على السؤال الاول اللي سالته, est-ce que c'est obligatoire ou pas? Rien n'est obligatoire. Rien n'est obligatoire. Maintenant, à nous de voir qu'est-ce qu'on veut faire de notre entreprise ou qu'est-ce qu'on veut faire de notre pays. Si on ne veut pas numériser, si on ne veut pas de numérisation du tout, on peut prendre ce choix-là. Mais on est exclu du monde. Un. Deux, une entreprise qui décide de ne pas numériser, de ne pas utiliser les outils numériques, de ne pas réfléchir à comment profiter au maximum de ces outils-là, c'est une entreprise qui va être très rapidement battue par ses concurrents, qui, eux, ont adopté ces outils et qui, eux, bénéficient pleinement de la puissance de ces outils-là. Et quand on parle d'entreprise, c'est la même chose pour les pays. اليوم تونس elle est dans une concurrence internationale, dans un environnement international où il y a une forte utilisation de ces outils numériques au niveau international, etc. Si elle n'y va pas, naturellement, les investisseurs étrangers, les partenaires étrangers, etc., vont plus rapidement aller vers, entre guillemets, la concurrence, donc vers des pays plus attractifs, que venir en Tunisie. Et ça, c'est très important à voir. Maintenant, à quelle vitesse on va déployer ces outils-là? J'ai eu une fois une expérience ayant travaillé sur différents pays et sur différentes stratégies numériques et de numérisation, de e-gov, etc., au niveau de différents pays. Dans un des pays sur lesquels j'ai eu à travailler, on a eu une mission, on travaillait sur la stratégie e-gov et il y avait des petits problèmes au niveau de l'avancement. C'est une mission qui était commanditée par une organisation internationale qui était l'UNECA, donc la Commission économique pour l'Afrique des Nations Unies. Et au bout de quelque temps, j'ai eu un dîner avec le ministre des Télécoms de ce pays-là, et le ministre était clair. On ne peut pas développer de services si on n'a pas développé l'infrastructure sur tout le pays. Et là se posait toute la question. Qu'est-ce qui vient avant? L'infrastructure ou les services? Il ne faut pas choisir. Il faut que ça aille de pair. On développe les services en même temps qu'on développe l'infrastructure. Allez, quand on aura développé l'infrastructure, elle sera déjà dépassée avant qu'on ne redéveloppe, avant qu'on commence à développer les services. Et qu'est-ce qu'on fait dans ce cas-là? On va redévelopper l'infrastructure? Et donc, si on développe des applications e-gov, si on numérise les services de l'administration, qu'est-ce qui va se passer? Au bout d'un certain moment, c'est vrai, on va avoir des entreprises qui ne sont pas équipées. C'est vrai qu'on ne va pas avoir l'infrastructure exactement qu'il faut au niveau de toutes les régions du pays et dans les coins les plus éloignés du pays. Mais si on ne commence pas à développer les services, si on développe les services au bout d'un certain moment, et j'avais fait un papier dans le temps, il y a plus d'une quinzaine d'années pour la Banque mondiale dans ce sens-là, on peut imaginer que nos services postaux et que nos différentes postes soient là pour prester les services de l'administration une fois qu'on a des applications e-gov qui sont installées. علاش واحد حاجته ب titre foncier يلزمو يمشي للمحكمة العقارية باش ياخذ ال titre foncier نتاعو. علاش ما ينجمش يلزمو يتنقل في الولايه باش نمشي للمحكمه باش يمشي ياخذ ال titre foncier نتاعو؟ علاش ما ينجمش يمشي للبوسطه، اقرب بوسطه موجوده؟ Il fait sa demande à la poste. Pour celui qui ne dispose pas d'ordinateur à la maison ou qui ne sait pas manipuler un ordinateur. علاش ما يمشيش لاقرب بوسطه موجوده؟ في البوسطه عندنا شخص محلف اللي هو باش يقوم بالاجراءات باسمه كاينه عون نتاع المحكمه العقاريه. كان فما معناها des documents يلزمهم يتبعثوا، il envoie ces documents-là vers le tribunal foncier le plus compétent. ومن بعد il reçoit sa réponse via la poste. علاش حبوا الناس تتنقل؟ كيف كيف نرجع للكلام اللي قالوا بكري، اللي قال الجهات، علاش الجهات والاجتماعات والجهات ما بقاوش يجيو et cetera. انا j'étais dans un cabinet ministériel, j'ai fait presque 6 ans dans différents cabinets ministériels et à chaque fois je me posais la question علاش كل ما عندنا اجتماع الجهات الكل يلزمهم يجيو؟ وراه كي نقول الجهات الكل يلزمهم يجيو، نابل قريبه لتونس، توصل لازم يخرج 3 متاع الصباح. Oui, لازم يخرج 3 متاع الصباح باش يخلط في اجتماع 10 ولا 11 ويحضر اجتماعه ومن بعد يعاود يروح، وما يجيكش عجب بعد نهارين نقولوا له عندنا اجتماع اخر يجي. Et là, ce que je veux dire, on peut ne pas être dans du 100%, soit que des visioconférences, soit que du présentiel. On peut avoir des visioconférences et de temps en temps une réunion en présentiel, يجي فرد مرة يشوف الوزارات عنده شي قضيات في الوزارة etc. Et je termine par un dernier point. Oui. Le Covid, et je trouve personnellement que le Covid, c'est une opportunité pour le numérique en Tunisie. Je ne vais pas parler de la crise sanitaire. Je vais parler du numérique en Tunisie. C'est une opportunité pour le numérique en Tunisie. علاش؟ خاطر الكوفيد جا قلنا ما نجموش نتحركوا، ما نجموش نتحولوا. On a besoin de services en ligne, on a besoin de faire des visioconférences, on a besoin de faire du télétravail, on a besoin d'acheter en ligne, on a besoin de... Et on s'est aperçu qu'il y avait beaucoup de choses qui n'existaient pas. Ou bien on s'est aperçu que ce qui existait, en raison d'une faible demande, n'avait pas la capacité pour répondre. Ouais. Et donc, je considère que le Covid, entre autres, on s'est aperçu qu'il y avait beaucoup de services administratifs qui n'existaient pas. وجاء الكوفيد بالنسبه لي انا عرى المكب. Nous, Tunisie, qui prétendions être le meilleur pays au monde et le premier pays au monde dans le domaine du numérique, ظهر ما عندنا حتى شيء. وظهرنا اليوم قاعدين نلوجوا كيفاش نجموا نعملوا. Comment on peut rentabiliser. Et جات الإدارة, elle a fait des appels aux entreprises et les entreprises qui ont des propositions, etc. Mais malheureusement, ces entreprises, on est en train de les faire travailler gratuitement. On n'est pas en train de les باش نرجعوا له شويه اخر، هذا باش نرجعوا له شويه اخر peut-être. Mais il est important et le Covid dans ce cadre-là a montré que finalement, nous qui pensions ou qui prétendions être assez avancés dans le domaine du numérique, il s'est avéré qu'en fin de compte, on avait beaucoup de compétences, on avait des entreprises qui déployaient énormément de solutions à l'étranger. أما باب النجار محطم. بالضبط. نرجعوا لك سي مصطفى شويه اخر باش نحكيو justement على ال balance هذا بين des deux، بين محلاه تو le digital و surtout العمل التطوعي تاع les sociétés، تاع les startups، تاع المجتمع المدني، كيفاش موجود توا gratuitement، من بعد est-ce que باش يكون هكا ولا كيفاش باش يكون la transition، كيفاش باش تصير، باش نرجعوا شويه اخر. Bon، ما عرفتش est-ce que باش يفتحوا برشا جماعه le côté sanitaire باش يسمعوا تقول انت الكوفيد حاجه باهيه، اليوم عمل déclic. ما عرفتش est-ce que باش يتفقوا معك الحقيقه برشا ولا لا، mais sinon Toute crise est une opportunité راهو. Certainement. هو Crise est une opportunité. Certainement. انا بيدي قبيله je suis d'accord مع Il faut savoir en profiter et se préparer. Justement, Ahmed, il a donné un exemple très pertinent قبيله اللي هو ال Zoom، l'application اللي قاعدين نستعملوا فيها برشا اليوم، pareil l'application StreamYard اللي قاعدين نستعملوا فيها زادا. كان on donne des exemples، حتى ال côté de livraison اليوم، معناها avec كيما امازون، معناها vraiment exponentiel كبير، معناها قاعد يعمل في des chiffres d'affaires. Bien sûr هو l'agriculture، معناها ثم vraiment برشا حاجات وقفوا وثم برشا حاجات مازالت قاعده تخدم وقاعده. On a Amazon, mais on a راهو des entreprises tunisiennes qui font de la distribution commerce en ligne et distribution à domicile, hein, qu'on peut citer, et qui ont eu, si on prend, si Moaz, je vais me permettre, si on prend le cas de Funashop, qui est une entreprise qui a un excellent service, qui tient à maintenir sa qualité de service, qui a été saturée, entre guillemets, معناها saturée, c'est-à-dire que à cause de la crise Covid et du commerce électronique et du boom du commerce électronique, s'est trouvé obligé de rallonger ses délais de livraison sur les commandes clients. Ce qui est très important parce que personne aussi n'imaginait avoir cette demande-là qui explose d'un seul coup. Donc Ahmed Beled قال لنا où il y a des problèmes, il y a des opportunités. Mais qui a rallongé ses délais de livraison parce qu'elle tenait à maintenir sa qualité de service, ce qui est très important aussi. بالضبط. باهي سي معز، اشتقنا لك باش تتدخل معنا. احنا ثم برشا قاعدين نسمعوا توا، peut-être انا زاد واحد منهم، تهمنا برشا الحياه العمليه، تهمنا برشا l'entreprise، يهمنا برشا le thème de l'entrepreneuriat معاك انت، وماذا بينا سي معز toujours des cas pratiques، معناها des exemples réellement، معناها l'efficacité réelle réellement، معناها ولا انت ك conseil شنو تنجم تقول اليوم؟ Tout à fait, ça c'est une question importante, l'efficacité, l'utilité, la pertinence. Moi je voudrais revenir tout à l'heure, on a dit, moi j'ai dit c'est une obligation et mon ami c'est Mostafa, il a réagi. Une obligation pas au sens معناتها هكا religieux ولا au sens légal. Obligation, c'est au sens, d'ailleurs il a fait la remarque, c'est Mostafa, au sens qu'aujourd'hui il y a une concurrence, il y a un marché. Si l'entreprise n'est pas apte ou ne fait pas sa transformation digitale et numérique, ne s'adapte pas. aux évolutions au niveau du marché, elle risque de disparaître. C'est ça l'obligation pour moi. L'obligation, c'est qu'il y a d'autres entreprises aujourd'hui qui sont en train de se transformer au niveau digital, qui sont en train de numériser leurs services, leur fonctionnement, et donc ça fait gagner du temps, de l'argent, et donc ça rend l'entreprise qui n'a pas fait ça, ça la rend obsolète ou ça la rend en décalage avec les autres entreprises, et ça va impacter sa compétitivité. Pour moi, c'est ça l'obligation. L'obligation parce qu'il y a un TGV qui est en train de passer, et ou bien on va prendre ce TGV, on va essayer d'attraper donc un wagon, ou bien donc on sera perdu et puis on sera dépassé par les événements. Donc moi, c'est pour ça que je dis c'est une obligation. Alors, pour les entreprises, qu'est-ce qu'elles sont en train de gagner ou, comme vous avez posé la question, l'efficacité, elle est où? Moi, je pense que l'efficacité, c'est de l'efficience en plus de l'efficacité, c'est-à-dire qu'on gagne en termes de qualité de service ou de fonctionnement, mais on gagne aussi en termes de temps. D'accord? Le gain de temps est très important. Je vous donne un exemple pratique. Moi, je suis spécialiste en gouvernance d'entreprise, corporate governance, c'est-à-dire tout ce qui est organisation des pouvoirs au niveau des entreprises ou des banques et tout ce qui est instances de contrôle de surveillance comme les conseils d'administration, les comités, l'assemblée générale, les relations avec les stakeholders, ce qu'on appelle les stakeholders, c'est-à-dire les parties prenantes de l'entreprise, tout ce qui se rapporte à la transparence, à la communication financière, tout ça fait partie de ce qu'on appelle la gouvernance d'une entreprise. Avant, quand on fonctionnait dans un système de gouvernance, c'était manuel, c'était... donc, on est convoqué à une assemblée générale, on a les documents, on reçoit les documents papier 15 jours avant donc l'assemblée générale. On essaie, si l'entreprise répond aux contraintes légales, bien sûr, on essaie de voir ces documents, de les lire, de préparer nos questions en tant qu'actionnaire ou en tant qu'administrateur. Et puis, au niveau des conseils, pareil, on a les PV, on a donc l'ordre du jour du conseil, et puis on essaie de débattre, et puis on a un PV après, et donc on essaie de suivre les recommandations, ainsi de suite. Aujourd'hui, donc, tout ça devient digitalisé, d'accord? Et aujourd'hui, les applications spécialisées dans la gouvernance des entreprises. C'est-à-dire qu'un système de gouvernance, aujourd'hui, peut être digitalisé. C'est-à-dire, on va gagner toute la paperasse. معناتها ما عادش فما الاوراق اللي حوسوا، ما عادش فما les tonnes de documents وتلقى un secrétariat qui imprime les états financiers ou le rapport du commissaire aux comptes ويعطيهم ال 18 administrateurs وبعد ما نعرفش قداش من actionnaire, je sais pas quoi, et ça fait gagner, ça fait perdre du temps et de l'argent à l'entreprise. Aujourd'hui, il y a des applications, par exemple l'application DiliTrust, il y a d'autres applications qui sont utilisées et qui vont faire tout ce travail. C'est-à-dire qu'on va réunir toute la documentation, on va la numériser, on ne va plus avoir le format papier, et on va pouvoir la partager, et donc on va pouvoir optimiser l'analyse de ces documents, leur lecture et leur partage. Et donc ça fait gagner du temps et de l'argent à l'entreprise. L'entreprise aujourd'hui qui ne fait pas ça va se retrouver avec des coûts en plus et des pertes de temps aussi. D'accord? Bien sûr. Donc, voilà un exemple. Un autre exemple, moi je me trouve, d'ailleurs, c'est une entreprise du Cap Bon, je me trouve aussi être dans le conseil de gérance et je conseille une PME tunisienne qui fait des cuisines, qui fabrique des cuisines, qui se trouve à Tazarka, et donc cette entreprise tunisienne, voilà, cette entreprise tunisienne aujourd'hui qui exporte, qui a un grand potentiel, c'est une entreprise qui essaie de digitaliser, de numériser certains de ses services, certains de ses départements. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, on se retrouve avec des équipements qui sont eux-mêmes digitalisés. Par exemple, l'autre fois, à Düsseldorf, l'année dernière, dans une usine allemande, j'ai vu les frigos, les frigidaires de l'avenir proche. Hein, ce sont des frigidaires, des frigos où il y a un écran, d'accord, sous forme, on dirait une tablette, incrustée donc au frigo, et dans cette tablette, il y a derrière un ordinateur de bord dans le frigo. Et donc, la ménagère, elle arrive à paramétrer donc son frigo en introduisant ses besoins donc de consommation pendant un mois. C'est-à-dire que la ménagère va communiquer avec son frigo en lui disant, en inscrivant bien sûr sur la tablette, en paramétrant, voilà, en disant que voilà, moi je consomme par exemple 4 packs de lait, je consomme 150 œufs par mois, je consomme je ne sais pas combien de kilos de tomates, je consomme je ne sais pas combien de pots de yaourt, et tout est enregistré dans le frigo. Le frigo lui-même, il est connecté à une centrale d'achat. Il y a dans l'écran l'empreinte digitale de la carte de crédit de la ménagère. Et donc, le frigo, il est paramétré de manière à connaître les besoins mensuels en termes de consommation de la ménagère. Et le frigo tout seul, c'est un frigo intelligent, il va faire les commandes. Il va envoyer la commande mensuellement et périodiquement, d'accord ? Il est équipé de capteurs à l'intérieur, donc il se rend compte du manque de pots de lait ou du manque de packs de lait, ainsi de suite, ou du pot de yaourt ou d'autres produits. Et donc, il envoie la commande et la commande, elle est payée en ligne, d'accord ? Et la ménagère va se retrouver après une semaine ou après deux semaines, quand le besoin y est, avec les courses qui vont lui parvenir à la maison. D'accord ? Donc ça, par rapport à l'entreprise de cuisine dont je vous ai parlé, donc c'est une innovation majeure au niveau digital parce que les cuisines d'aujourd'hui sont équipées avec des cuisines, avec des frigos qui sont sont des produits qui sont offerts et qui sont introduits dans le pack de cuisine offert, c'est-à-dire que le cuisiniste va donc lui-même contracter avec des fournisseurs et il va fournir tout ça à son client. Il va lui fournir une cuisine équipée. Et donc, aujourd'hui, les cuisines de demain, ce sont des cuisines intelligentes, d'accord ? Ou ce sont des cuisines qui sont connectées avec la ménagère, connecté avec les centrales d'achat. Et donc ça, la PME de Nabeul, là, de Tazarka, si elle ne va pas s'adapter ou adapter son outil de production à ces nouvelles évolutions, elle risque de disparaître parce qu'elle va voir d'autres entreprises, d'autres cuisinistes qui vont la doubler et qui vont s'équiper, qui vont aller vers ce genre de produit aujourd'hui. Exactement, c'est très important. Les deux cas pratiques, les contacts, je pense c'est important. Et surtout deux paramètres quand si vous êtes d'accord, ils partagent bien sûr les commentaires tout de suite. D'ailleurs, je n'arrive les commentaires. Femme un gain du temps, on parle paramètre temps, parce que pour entreprise, timing, voilà, pour être humain, le timing il est très très important. D'ailleurs, on fait des formations de gestion de temps. D'où l'importance de ce thème, ou en plus un gain d'argent qui m'a par rapport le point vert, ou s'aligner avec les autres sociétés, sinon ça va disparaître avec le temps. Donc vraiment les idées ils sont très très claires. Voilà, نرحبوا زاد باللي قاعدين معنا, donc يتفرجوا فينا ويشاركوا فينا bien sûr le Covid digital اليوم اللي هو thème de notre conférence. N'hésitez pas surtout de partager le thème هذا parce que c'est important et de partager les lives. Bien sûr, أهم حاجة اليوم أن on partage les informations اللي موجودين هوني, donc ça c'est hyper important. Donc n'hésitez pas de partager معنا cette conférence Covid digital et surtout نحبوكم تكونوا معنا زاده à 100%, تكونوا معنا avec les commentaires à 1000% مش à 100%. Déjà قاعد نشوف من قبيله عادل معنا هوني ou en même temps il participe dans les commentaires. C'est un très bon exemple. B, Jouini Salma مرحبا بيك, أحمد بريد مرحبا بيك, أمين مرحبا, عادل مرحبا هوني وغادي, زينب مرحبا بيك, نبيل مرحبا, فارس عزوزي مرحبا، كريم حمامي مرحبا بكم، صحة شربتكم الناس الكل، أمير رقيق مرحبا بيك. ال conférence اللي خلطت علينا توا قاعدين نحكيو على ال Covid digital, l'utilisation de ou bien la transformation numérique et la numérisation, l'importance et l'impact dans notre vie aujourd'hui sur plusieurs points. نحكيو على le point économique, على le point des entreprises, على le point des PME, petites et moyennes entreprises. نحكيو على le développement des pays aussi, c'est important. اليوم ينجم يكون كما قال قبيله سي مصطفى هو ماهوش obligation, ينجم يكون option, ولكن راهو كان ما اختارش l'option هذه تنجم تكون éliminée من ال course ومن السباق. Mais احمد قبيله و d'ailleurs حتى في les commentaires هنا قاعدين نشوفوا فيهم. مثلا امير هوني قال لنا que est-ce que باش نقعدوا ديما نستعملوا ولا نتعاملوا à distance ولا كيف تشوف الكورونا ما عادش باش نستعملوها؟ Par exemple, c'est parmi les questions اللي اي مواطن عادي قاعد يسمع فينا ينجم يسالهم: est-ce que c'est un effet de mode ولا لا؟ فما شكون قال par exemple هنا امير رقيق, donc un commentaire شويه من l'idée générale معناها بالنسبه لتونس, est-ce que حاضره sur le plan d'organisation, sur le plan d'infrastructure par rapport à ça ou non? وفما شكون حكى زاد على ال télétravail كيفاش ولا productif اكثر كي استعمل ال télétravail. C'est parmi les messages, commentaires importants اللي نحب نديفلوبيه معاك انت. احمد بريد قال لنا: une expérience personnelle, le télétravail, c'était beaucoup plus productif que le travail sur site ou bien sur place. Il faut peut-être زادة à penser pour gagner en termes de dépenses, énergie, argent. سي مصطفى زاد aussi معز عطاو les exemples تاع les déplacements و les exemples تاع واحد لازمو ما 3 تاع الصباح يقوم باش يخلط. معاك انت احمد، شنو رايك؟ به، donc بالنسبه لل télétravail ولا بالنسبه donc نحكيو لهنا على ال travail à distance، صحيح يمكن هي ظاهره جديده في تونس، ما زالت ما عندهاش مده كبيره من اللي ظهرت، لكن كي نشوفوا احنا الشركات الكبيره، الشركات العالميه، يمكن علاش احنا شفنا l'effet الباهي لل travail à distance؟ خاطر déjà الشركات الكبرى كما قلت في العالم اللي تشوفوا واللي تخدم عليه اكثر هو الراحه نتاع donc ال personnel اللي يخدموا معاهم. Donc احنا يمكن في ال période اللي تعدات، اللي je dis bien معناها ماهيش période طويله برشا، donc العباد كي لقات روحها تخدم في اريحيه في داره، بحذا عائلته، بحذا صغاره، بحذا اخواته، بحذا اصحابه، donc لقى معناها رواحهم مرتاحين اكثر وينجموا يعطيو donc le plus للخدمه نتاعهم اكثر، وحتى ال productivité نتاعهم كانت اكثر. لكن هذايا من ناحيه اخرى، travail à distance راهو كيما فيه الحاجات الباهيه فيه زاد كيف كيف les inconvénients. من les inconvénients اللي في ال travail à distance انه parfois يخليك تدخل في روتين ماهوش باهي. اش معناها؟ يعني باش تلقى روحك انت في نفس البلاصه، باش تقوم، باش تخدم، باش تقعد، باش تاكل، معناها باش تلقى روحك انت في رقعه جغرافيه صغيره قاعد تدور فيها 24 heures. Donc هذه هي الحاجه اللي تنجم تاثر برشا. وحتى dernièrement معناها في conversation بيني وبين احد الاصدقاء اللي يخدم في قسم الطب النفسي في صفاقس، donc حكينا كيفاش ما بعد الحجر الصحي على يمكن العدد اللي باش يرتفع نتاع حالات الاكتئاب في تونس. خاطر شوف راهو كيما قلنا معناها كيما style de vie هذايا عنده les avantages نتاعو، لكن كيف كيف راهو فيه des inconvénients. من جهه اخرى بالنسبه لنا يمكن travail à distance ينجم يسهل الخدمه، surtout بالنسبه ل les jeunes اللي parfois ما لقاوش حتى chance في تونس. خاطر كي نحكيو احنا على ال freelance تو، اي انسان راهو ينجم يخدم freelance comme freelancer في اي domaine يحب عليه مع شركات من عالم كامل. Donc هذايا حاجه اخرى باهيه وحاجه اخرى اللي تنجم تعاون. Mais ديما نقعد بالنسبه لينا ديما في تونس ديما نحكيو باحتراز، خاطر ما زالت l'expérience ما زلنا كي قاعدين نعيشوا فيها على الاول. Donc ما زلنا احنا عباره على، سامحني في l'exemple، عباره على relation. Donc انت relation على الاول مازالوا العباد يتعرفوا على بعضهم، donc كل شيء يكون مزيان. Mais من بعد بطول المده باش نبداو نشوفوا شنو هما les inconvénients، شنو هي الحاجات اللي تنجم تقلق، شنو هي الحاجات اللي باش تمشي مع بلادنا. مع العلم خلينا juste لهنا نحكيو بمصداقيه. شوف راهو بلادنا اذا كان باش نحكيو على l'infrastructure، راهي l'infrastructure نتاع الانترنت اللي موجوده في تونس يمكن من احسن les infrastructures اللي موجوده في افريقيا وموجوده في الشرق الاوسط. صحيح فما بلدان يمكن في الخليج اللي فايتينا برشا، لكن اذا كانوا نكومباريو رواحنا بلبنان، نكومباريو رواحنا بالاردن، نكومباريو رواحنا بالكاميرون، بالكوت ديفوار، بغيرها من البلدان، راهو نلقاو رواحنا ال connexion اللي عندنا وال infrastructure اللي موجوده عندنا في تونس محترمه، ماهيش خايبه. Donc هذاك علاش يمكن احنا parfois التخوف نتاعنا اللي يمكن جاء من ازمه عاشها العالم كامل. Donc في ال période الاولانيه نتاع الكورونا عالم كامل عاش فيها وقتها، donc على وطأة الخوف من انه ينجم يجي نهار connexion تتقص على العالم كامل. بالضبط. انت peut-être هنا سيدي احمد قاعد تجاوب زاد على امير رقيق اللي هو كان il a posé قبيله une question par rapport لل débit و par rapport للانترنت. Peut-être انت قاعد توضح شويه في ال question هذه ولا في ال commentaire هذا. Donc لهنا كيما كنا نقولوا، معناها راهو ال débit في تونس يتسمى débit محترم، ça va، ينجم يخلي اي انسان يخدم à distance. Juste راهو في فترة من الفترات صارت pression كبيره، صارت في تونس كيما صارت في عالم كامل، اللي اثرت شوية على les services نتاع الانترنت. Donc هذايا اللي يقلق شوية واللي اثر شويه، لكن برجوع الحياة الطبيعية راهي، ما نعرفش، انا من وجهه نظر شخصية نراها انه عندنا في تونس، اذا كان باش نحكيو على البنية التحتية للتكنولوجيا، بنيه تحتيه محترمه. ما معناها اذا كان باش نقارن رواحنا بالبلدان اللي احنا وياهم معناها في نفس المستوى، نجموا نلقاو رواحنا au niveau infrastructure، في كل ما يخص تكنولوجي، عندنا infrastructure محترمه ومحترمه جدا. Très bien. Mais donc هذا par rapport la question اللي طرحت، كنا حكينا على ال relation ولا العلاقة الوطيده اللي موجودة اليوم بين ولا زاد ال concept الجديد اللي دخل علينا الحقيقه، télétravail. نتذكر زاد كنت قريت مرة article في LinkedIn، je pense، مانيش غلط، كان يحكي un petit peu على معناها على les personnes ولا les travailleurs ولا les employés اللي يحبوا يمشيو في ال télétravail. تقريبا ثم نسبه 70 75%، je sais pas exact chiffre، mais تقريبا بين 70 75 من العباد في l'enquête هذه يحبوا معناها يجربوا ال télétravail. ومن بعد في ال télétravail فما كما قلت انت الاشكال تاع التباعد الاجتماعي هذا اللي نجم نلقاوه، الاشكال هذا اللي نجم يكون عنده des effets à long terme psychologiques والكل. Bien sûr, il faut se méfier. معناها نقول ديما معناها ثم المكيالين في اي حاجه، معناها ثم le pour et le contre، ثم le plus، ثم l'usage، ثم الاستعمال، ثم كيفاش تنجم توفق بينهم. Donc هذوما اللي كنت تشرح فيهم انت peut-être سيد احمد، وحبيت توضحهم وتحطهم هكا في الراي العام. باهي، ياسين معنا toujours. Donc ياسين، مرحبا بك مرة اخرى. Donc شنو رايك ياسين في les interactions؟ Je pense que c'est très important. زاد les questions في les commentaires، الحقيقة ce sont des questions qui sont très pertinentes في ال sujet، في صلب ال sujet الحقيقه. Donc ياسين، انت تحب تحكي لنا اكثر على الخدمة ولا على ال JCI؟ شنو تحب تقول لنا انت على est-ce que شنو l'exemple اللي تحب تاخذه؟ والله je voudrais parler أكثر على la société civile en général. Donc la JCI comme étant un exemple. يعني اليوم كان نحكيو على l'entreprise digitale، l'administration digitale زاد كيف كيف. السيد اللي في l'entreprise ولا في l'administration، il a aussi une vie de bénévole في la société civile. Et il a peut-être l'obligation de résultat في وسط les entreprises ولا في les administrations تخلينا اكثر on est orienté vers le digital ولا vers le train، le TGV اللي حكى عليه سي معز، qui va mener باكثر avec une rapidité اكبر. زاد كيف كيف on doit penser à des organisations digitalisées، نحكيو au niveau de leur administration. Donc d'où le sujet انه on travaille aussi على انه comment on conçoit, comment on doit penser à des organisations ولا donc جمعيات اللي يستعملوا le numérique، que ce soit في les fonctionnements نتاعهم، sans pour autant ان ندخلوا في التباعد الاجتماعي اللي حكى عليه احمد، vu que la société civile, c'est toujours la cohésion, le social. Donc ديما نحكيو au niveau fonctionnel, au niveau administratif, au niveau fluidité زاد كيف كيف. Donc on ne doit pas être à la marge de cette transformation numérique, donc on doit être au cœur، على خاطر نفس العباد اللي هما في l'entreprise ولا في l'administration، ils doivent aussi être dans une société civile qui utilise le numérique. بالضبط، l'exemple نتاعك ياسين il est très important, pertinent. علاش؟ Parce que انت هنا peut-être la différence بين ياسين واحمد، ياسين il a fait le lien بين télétravail وبين la société civile في حد ذاتها ou les entreprises نجمو نقولوا. Par contre, Ahmed, peut-être il a ajouté l'autre paramètre اللي هو le confinement. Donc كي نربطوا le confinement مع هذوما الكل، ينجم يكون ثم اشكال peut-être في ال côté psychologique والكل، parce que c'est une obligation et pas un choix, et ça, c'est la différence clé. معناها اليوم est-ce que c'est un choix ولا c'est une obligation؟ Et là peut-être الفرق بيناتهم. هو en fait choix ولا obligation، mais كي تبدا انت قاعد و tu vois que العالم الكل pratiquement il avance d'une façon très rapide، tu seras obligé باش انك تتبع. Et nous sommes, نحب ولا نكره, nous sommes une société de consommation. معناتها الحاجه peut-être كي دخل فيسبوك حتى ولو انه كانت فما une réticence, mais في الاخر بكل معناتها nombre énorme معناتها d'utilisateurs في تونس de فيسبوك, انستغرام كيف كيف, معناتها تيك توك نفس الحكايه. Le numérique معناتها on peut pas l'éviter, mais il faut, au lieu de l'éviter, il faut penser كيفاش نجموا نستعملوه d'une façon modérée ولا نستعملوه d'une façon plus efficace. ذاك علاش le rôle de la société civile في الموضوع هذا. Donc la société civile, elle est toujours là pour modérer sans pour autant être un frein à l'avancement. Donc c'est un outil très important, c'est un outil اذا ما تستعملوش راك نجم تكون à la marge ولا tu seras dépassé de loin, mais aussi c'est un outil اللي كان تستعملوا برشا تولي معناتها tu seras affecté par d'autres maladies, entre autres psychologiques. Si on imagine معناتها توا la période هذيا, صحيح c'est une période اللي صارت فيها quand même crise sanitaire. Crise sanitaire, mais aussi c'est un excès. ما نتصورش انه باش نقعدوا حتى بعد في ال période نتاع déconfinement ولا وقت اللي يوفى ال confinement باش نكملوا بنفس ال rythme, mais en même temps باش يبقى فما un acquis par rapport للي صار, فما un minimum. Donc طلعنا في courbe d'utilisation énorme. توا peut-être par rapport لل نقولوا لشهر فيفري فما un acquis au niveau de l'utilisation des outils. العباد ils ont été obligés d'utiliser ça, ils ont été obligés d'apprendre زاد كيف كيف, رغم اللي les outils هذوما كل كانوا موجودين راهو معناتها ما همش حاجات جديده, peut-être صار développement نتاعهم اكثر au niveau sécurité donc de données, sécurité d'utilisation. Excellent. Peut-être سي مصطفى بعد شويه باش نمشي له باش يحكي لنا على ال télétravail tout d'abord, خاطر عنده برشا ما يقول على ال télétravail, وهو peut-être باش يحكي الى ما بعد الكورونا, peut-être من بعد كيفاش باش تكون ال vision, كيفاش كيما قلت انت ياسين, je pense que توا ثم flou كبير للشيء هذايا من بعد, est-ce qu'on va continuer فيه ولا. سي مصطفى je pense عنده برشا حاجات يقولهم بعد. فما aussi le télé bénévolat زاد كيف كيف, حتى ريناه à travers des plateformes قبل الكوفيد وتوا في حاجات اخرين زاد كيف كيف, اللي نجم il est bénévole في la conception تاع حاجه, في gestion, في un cours, في donc حتى au niveau de bénévolat, il y a télé bénévolat, donc زاد كيف كيف c'est un concept à prendre en considération. Tout à fait d'accord معك ياسين. نرحبوا مرة أخرى باللي قاعدين نشوف فينا الكل على ال page تاعنا JCI نابل, مرحبا بكم. N'hésitez pas à partager le live باش العباد الكل تنجم bénéficier معناها من les informations اللي قاعدين يتقالوا من les intervenants الكل اللي هما des informations, ils sont importants. نرحبوا بكم كان خلطتوا فينا توا. الياس سكاح مرحبا بيك, فاتن ناينة مرحبا بيك, احمد بريد مرة أخرى, tu es très actif, excellent, واصل, بلال جويني صح شريبتك, نبيل مرحبا, ندمين, نسرين مرحبا بكم الكل, سلمى مرحبا بك. Donc اللي قاعدين يشوف فينا الكل مرحبا, n'hésitez pas à partager le live ou n'hésitez pas surtout à poster et écrire des commentaires et des questions. قاعدين نقراو فيهم, on va vous répondre d'ailleurs tout de suite على les commentaires نتاعكم. كان نمشي مع عادل, عادل كان نحكيو شويه زاد عادل على le côté d'enseignement, le côté pédagogique. اليوم parmi les côtés اللي لينا نستعملوا فيهم le côté digital ولا on a fait appel à ce côté numérique كما قال سي مصطفى هو l'enseignement. Mais par contre, كان ناخذ l'exemple تاع تونس, لينا que l'enseignement مقسوم ل deux parties. Il y avait le privé et l'étatique. Oui, le privé, il a bien pas saisi l'opportunité, mais كان حاضر كان يخدم على الحاجات هذوما كل. هنا نحكيو peut-être على l'infrastructure, c'est important. Par contre, le côté public ما كانش معناها 100% موجود. شنو رايك في ال côté هذا انت؟ يعطيك الصحة حافظ. En fait, oui, en fait أنا السنة, donc ça c'est le hasard زاد اللي أنا je fais quelques heures de vacation avec une université privée ومع ال public زاد فرد وقت. فما une certaine différence, même si الحقيقة زاد في ال public on parle de sections un peu technologiques ou les sections, les autres sections, c'est pas la même chose. حتى في ال public il y a quelques différences. خاطر نفس الشيء نرجع côté معناتها culture و mentalité. انا j'enseigne dans une branche master de digital management ou de Donc des étudiants qui sont habitués avec les outils digitaux ou déjà avant le Covid, on communiquait beaucoup avec les outils digitaux. Donc la transition ما كانتش فيها مشكله كبيره. Mais تبقى المشكله الاولى ساعه في l'enseignement, c'est l'équité entre les apprenants. Les apprenants, malheureusement, on a rencontré ce problème que presque 30 à 40% des étudiants n'ont pas pu être connectés donc d'une façon régulière à cause de problèmes, que ce soit matériels ou soit de couverture, حتى quelques, bien sûr, des problèmes de moyens. Et donc, c'est un problème vraiment à gérer. Donc, qu'on a donc ce qu'on a trouvé comme solution, c'est d'enregistrer les séances. C'est bien sûr de numériser tous les cours, ce qui était le cas avant. Donc, c'est pas nouveau pour nous. Donc, les cours sont tous numérisés, mais surtout les sessions donc de discussion, les cours ont été tous enregistrés. Au niveau donc des établissements publics, l'UVT, elle a réagi donc quand même, donc elle a fait un effort pour ouvrir sa plateforme d'enseignement à distance pour toutes les universités tunisiennes. Ça n'a pas excellé, mais c'est quelque chose, je pense, parce que, comme je t'ai dit, donc tout est fait donc sous l'urgence et sous une pression qui n'était pas préparée. Mais je pense que avec le temps, donc je me rappelle la première ou la deuxième semaine, il y avait 3-4 étudiants qui sont été là. Donc maintenant, on arrive à 20 étudiants, à 30 étudiants quand même. C'est quelque chose parce que finalement, même l'étudiant n'a pas accepté ça dès le début d'une manière facile. Il n'a pas même pas compris comment ça peut être le cours fait en ligne. Enfin, il y a quelques collègues, donc des enseignants qui n'ont pas peut-être au début, donc n'ont pas compris comment ils peuvent donc passer vers les outils digitaux. Bon, et là, je suis dans une branche technique, c'est peut-être il n'y a pas de difficulté, mais il y a des collègues dans des branches plus donc métiers et plus donc où ils doivent donc plus être présents en présentiel pour faire donc l'impact au niveau de leur art oratoire et un peu de leur body language un peu pour impacter les étudiants, pour faire des ateliers avec. Bien sûr, شوف par exemple les commentaires اللي موجودين هوني. Donc vous savez, c'est pas évident. Donc ils n'ont pas trouvé peut-être le même. C'est un défi. Le défi de l'équité, c'est très important. Donc il faut donc on ne doit pas donc négliger ça. Pour le secteur privé, il était encore plus donc adapté pour ça parce que déjà, non seulement le cours à distance, mais même l'administration à distance. Donc, depuis l'année dernière, on faisait l'absence des étudiants en ligne, la présence, même la présence des enseignants en ligne, la remise des notes en ligne, les examens, pas les examens écrits, mais les évaluations en ligne. Et on a donc un tableau de bord des étudiants avec leur taux d'absence, taux de présence. On a un tableau de bord des étudiants qui ont vu le cours, qui n'ont pas vu le cours. Donc, on a des outils pour un peu donc monitorer notre classe, notre travail. Ce qui n'existe pas dans le public et qu'on espère que ça avance de plus en plus. Exactement. واضحة الفكرة. Merci beaucoup. يعطيك الصحة سي عادل على l'idée. Bien sûr, انت خذيت l'exemple des étudiants اللي هو مهم bien sûr, c'est important. Mais حتى في les institutions primaires ولا les collèges وكل لقاو الحقيقه des difficultés اكثر خاطر حتى l'enseignant لقى روحه pas dans la méthode de communication. On dirait je suis là, je donne le cours, mais ما نعرفش réellement معناها l'élève اللي قدامي الكل est-ce qu'il a bien assimilé ou pas. C'est parmi peut-être les limites اللي موجودين. خليني زاد voilà نقراو مع بعضنا quelques commentaires. هنا peut-être هذايا ثم ربط كبير بين télétravail, les performances avec tout ce qui est des institutions financières. فما زاد شكون يقول لنا اليوم il est indispensable, hein, شكون carrément il est indispensable, il est indispensable de travailler sur la cybersécurité dans le contexte de la digitalisation et l'industrie de futur. C'est une composante à ne pas négliger. C'est parmi les choses on est en train de partager des idées. D'ailleurs, il y a un autre commentaire, هوني, نجمو نحكيو على le lien كيما الجمله في الاخر تقول ما عادش قاعدين ترى فيها معايا ولا arme à double tranchant, c'est comme une toute technologie. اليوم اللي تنجم تكون عندها هو التليفون في حد ذاته في اول ما طلع كان فما حاجات positives وحاجات négatives. حاجات positives اللي تنجم تكلم العباد اللي بعاد عليك وكل, mais parmi les choses négatives نقص التكاثر الاسري et cetera ولا التواصل بين العائلات والافراد. معناها ديما حاجه لازم اليوم نلقاو كيما نقولوا les limites نتاعها والحاجات اللي تنجم تكون معناها limite شويه ال performance un petit peu, si on parle de la performance. سي مصطفى معك انت. Que عندي ما نقول في ال télétravail، واحنا الحقيقه قلنا عندي ما نقول في ال télétravail، ما نجموش نتعداو من غير ما ناخذوا l'expertise نتاعك، من غير ما ناخذوا l'expérience نتاعك. الحقيقه on est là pour apprendre معاك. شنو نجمو نقولوا على ال télétravail وبعد باش نرجعوا ل des questions. Le télétravail, c'est comme le téléenseignement. C'est comme toute nouvelle chose, tout nouveau projet, il faut que ça se prépare. سي a bien, je dirais, en parlant de téléenseignement, a bien montré la différence entre deux types d'institutions. واحدة محضرة من الأول pour aller vers le téléenseignement où tout est numérique, etc. Et l'autre qui n'était pas prête. Et donc, ce qu'il faut voir dans le téléenseignement, si on va dire qu'à partir d'aujourd'hui, 50% des enseignements dans les universités se feront à distance, tous les étudiants vont s'équiper et si nécessaire, l'État va mettre en place des outils pour pouvoir équiper les étudiants qui ne peuvent pas le faire. C'est important. C'est quelque chose qui, راهو dans le futur, c'est ce qui va se faire. On n'aura plus de cours magistral. هو في je dirais aux États-Unis depuis longtemps, on ne fait plus un cours magistral à proprement parler. On demande aux gens de lire le livre de telle page à telle page et ils viennent au cours. Et pendant le cours, on est en train d'approfondir les notions théoriques qui ont été vues dans le livre ou bien aujourd'hui, les notions théoriques qui ont déjà été vues dans le cadre d'un cours en ligne. Je ne vous cache pas, je viens d'achever la semaine dernière un cursus en ligne que j'ai suivi sur la zone de libre-échange africaine, continentale africaine. Pour vous dire que, راهو, si on est bien préparé, si le cours est convenablement fait, si dès le début, on a inclus dans ce cours-là une pédagogie numérique, parce que راهو, faire du téléenseignement, ce n'est pas se mettre devant sa caméra, filmer un cours et l'envoyer aux étudiants. C'est pas ça. C'est pas ça. On peut faire des séances synchrones, on peut faire des séances asynchrones, on va mettre en place des tests. Il y a des moments où le prof sera là ou un assistant sera là pour répondre aux questions des étudiants. Il y a des tests pour voir le niveau d'assimilation du cours par les étudiants. Tout ça, معناها, en réalité, راهو, tout ce qui existe dans le monde réel est repris dans le numérique, mais en utilisant les technologies du numérique et en adaptant ça à l'apprenant numérique. La même chose au niveau du télétravail. احنا اللي قاعدين نعملوا فيه اليوم c'est du télétravail improvisé. On a décidé du jour au lendemain à faire du télétravail. Et on a dit, à partir de maintenant, tout le monde va faire du télétravail, ou ceux qui peuvent faire du télétravail vont faire du télétravail. Donc, naturellement, les gens ne sont pas préparés chez eux pour faire du télétravail. Et quand on fait du télétravail, ça se gère et ça se prépare. Là où quand on fait du télétravail. Comment? Les gens qui font du télétravail chez eux, pour être clair, ils ne vont pas faire du télétravail en étant في بيت القعاد. حاطط PC على ساقيه ولا un portable على ساقيه ويعس على صغار وانت يركح انت يقعد انت يعمل انت non. Quand on fait du télétravail, on est dans le travail. On a prévu un bureau. Et on est dans notre bureau à la maison à faire du télétravail. On ne le fait pas en pyjama. عطيتنا التصويره سي مصطفى توا تاع من الفوق costumé و cravate ومن بعد مش نقول حاجه اخرى من بعد. Non, absolument. Ce n'est pas ça le télétravail. On se prépare pour travailler, on va travailler. اللي بكري سي احمد قال اكتئاب والناس في تونس من بعد مش يمشي je ne pense pas que ce soit les gens qui font du télétravail. Ce sont plutôt les gens qui sont en confinement chez eux à ne rien faire. Peut-être. اللي هما قبل كانوا سامحين سامحوني في الكلمه امراه وراجل كانوا يبردوا وجههم في الخدمه والراجل يمشي للقهوه ومن بعد يرجع ومن بعد في ال confinement فاق بصغار وكبروا هيكم اللي يكون مش يكون فيهم حالات نتاع اكتئاب. اما اللي هو il a planifié son confinement وعنده برنامج وعنده ما يعمل ماهوش قاعد نهار طول مربع يديه ما عنده ما يعمل et cetera هيك il va réussir son confinement. Et le télétravail, c'est ça, راهو. Dans le télétravail, راهو, il y a des gens à l'étranger, il y a des gens qui optent pour le télétravail pour pouvoir à midi aller chercher les enfants من المكتب، يجيب صغارهم من المكتب، يفطرهم، يرجعهم للمكتب، وهذا الكل على ساقيه خاطر هو يخدم في الدار. ما هوش طالع في car ولا عامل نص ساعه embouteillage باش يمشي يخدم ونص ساعه باش يرجع. الوقت هكا اللي مش يعديه في l'embouteillage et cetera مش يولي il l'utilise autrement pour sa vie familiale ou bien pour travailler dans la société civile. Voilà, pour faire profiter la société civile. Et c'est ça, اليوم, si on avait du télétravail في تونس, à un certain moment, j'avais écrit un article en 2011-2012, où il était question que l'administration recrute 20 000 personnes. Et j'avais dit, et si on faisait la création de ces 20 000 emplois dans les régions pour travailler au profit de l'administration centrale? اش معناتها؟ اليوم وزاره عندها direction des ressources فيها ناس شادين ال comptabilité وناس لاهين بال budget وناس لاهين بهكا وناس لاهين بهكا qui n'ont rien à faire en tant que back-office, qui n'ont aucune raison pour être à Tunis et qui n'ont aucune raison pour être مع بعضهم في نفس ال bureau. خلاف كونهم ساعات يحكيوا مع بعضهم ولا يخرجوا مع بعضهم للقهوه. Donc هذم si on venait et on créait des emplois dans les régions pour travailler pour l'administration centrale. Un, الناس هذم ils auront une meilleure qualité de vie. Une vie qui leur coûtera moins cher. خاطر في الجهات كاشخاص مش تكلف لهم العيشه اقل برشا من اللي في تونس. Bien sûr. باش يكونوا قراب لعائلاتهم وعندهم اقل مشاكل. Et là, je dirais, il y a معناها le télétravail راهو quand on le prépare, ça va être un choix. Ça peut être un choix et on pourra le faire. اليوم الحاجه الاخرى زاد le dernier point, si vous voulez, au niveau du télétravail. Bien sûr. C'est que nos administrations et nos entreprises ne se sont généralement pas préparées pour le télétravail. Dans quel sens? Je suis comptable dans l'entreprise. Si je n'ai pas la possibilité de rentrer dans le système comptable de l'entreprise à distance, je ne peux pas faire de télétravail. Si je vais passer des lignes de comptabilité et que je n'ai pas les pièces devant moi, je ne peux pas faire de télétravail. Est-ce que واقعية ال télétravail هذا اللي نحكيو عليه توا؟ هذا c'est une partie. Ça peut être du télétravail dans ce sens-là. كيما ça peut être du télétravail qui est fait par quelqu'un اللي هو il est dans l'administration et il va pouvoir répondre à distance. En réalité, c'est quoi le télétravail? أنا من داري, je vais pouvoir faire une partie du travail que je fais habituellement ou tout ou la totalité du travail que je fais habituellement au bureau. C'est ça le télétravail. Donc, il y a une partie qui est réunion qu'on peut faire en visioconférence. Mais quand j'ai, par exemple, on a un workflow et je dois valider des dépenses, par exemple. Je suis chef de département et je dois valider des bons de commande et des dépenses pour mon département. S'il n'y a pas un workflow numérique qui a été prévu dans l'entreprise, et si je ne peux pas accéder à ce workflow-là à distance, je ne pourrai pas le faire. Si on travaille en papier uniquement, je ne pourrai pas le faire à distance. Exactement. Je connais des chefs d'entreprise اللي هما, à la limite, pendant le premier mois du confinement, ils n'ont pas mis les pieds au bureau. Pour la simple raison qu'ils avaient déjà numérisé ça, et donc ils avaient un accès à distance, et à partir de leur accès à distance, ils pouvaient valider, confirmer et faire beaucoup de choses. Il y a d'autres choses qui se font au téléphone, qui se font en visioconférence, etc. Et ça, c'est très important معناها à voir pour le faire. يعطيك الصحة سي مصطفى، حكيت لنا على Juste, je termine sur un petit point, بكري على le choix et l'obligation. على la numérisation, choix, obligation. En réalité, on a tous les intervenants ont parlé à peu près le même langage. Exactement. C'était pour dire que ce n'est pas une obligation, mais si on ne veut pas y aller, on va mourir. Exactement. Et la mort d'une entreprise, c'est la faillite. تعرف ساعات الجمله هذه تخوف اكثر من obligation ولا option. Voilà. La mort de l'entreprise, c'est la faillite. Mais un pays ne meurt pas. On n'a jamais vu un pays mourir cliniquement, déclaré médicalement mort. Tout comme on n'a jamais vu un pays être mis en prison parce qu'il n'a pas payé ses dettes. Par contre, dans ce cas-là, les conséquences pour la population seront très lourdes. S'il n'y a plus d'investissement, s'il n'y a plus d'économie, s'il n'y a plus de travail, c'est la population qui paye. Exactement. Et c'est à ça où il faut faire attention et ce qu'il faut éviter. Voilà. بالضبط بالضبط. باهي يعطيك الصحة سي مصطفى. سي معز باش نجيك tout de suite, juste أحمد عنده peut-être تعقيب صغير ولا peut-être une petite remarque par rapport à ce qu'on est en train de dire. معاك سي معز, on va parler tout de suite على deux points. Peut-être نحكيو معاك سي معز على les limites اليوم على les limites هذوما وكيفاش نجموا نستعملوه dans le bon sens, dans le vrai sens. خاطر كما قلنا قبيله في les commentaires, arme à double tranchant. سيد احمد. به merci bien. Juste كتعقيب على سي مصطفى، اول حاجه سي مصطفى نحب نشكرك على المعلومات القيمه اللي قدمتها، لكن juste الساعه كيف حكيت انا على donc على الاثار اللي تنجم تصير من بعد حكايه ال travail à distance، اول حاجه juste هما deux informations صغار نحب نقدمهم. اول حاجه حتى بالنسبه للشركات، خاطر كي نحكيو على شركات ناجحه نحكيو على الشركات الكبرى اللي موجوده لبرا. Donc نشوفوا احنا تو même شركات كيما فيسبوك وجوجل وغيرهم، الشركات الكبيره هذه قاعده توفر في اماكن باش يخدموا فيها donc العباد اللي موجودين معاهم ويلقاو فيها راحتهم. نشوفوا احنا même par exemple في شركه كيما فيسبوك فما حتى شكون اللي مدخل staff ات صغيره في ال local donc نتاع الشركه ويطلع يقعد يخدم فيها. Donc يحاولوا يخليوا العباد على راحتهم قدر الامكان باش ينجموا يخدموا. Donc ال concept القديم نتاع انك باش تقعد تخدم تبدا لابس donc حاجه ما نعرفش انا costume ولا شنيا، بدينا نبعدوا عليه شويه توا. Sinon بالنسبه للحكايه نتاع ال dépression، ال dépression راهي مش مربوطه كان بقله الخدمه ولا كما قلت انت سي مصطفى donc انسان باش يمشي يبرد وجهه في société، لكن زاد كيف كيف parfois تكون مربوطه حتى بانسان كيف يخدم اكثر من اللازم. Donc نشوفوا احنا بيل جيتس اذا كان نجموا نكلاسيوه donc parmi اكثر العباد الناجحين في العالم، donc ما نجموش نلقاو exemple يمكن خير من بيل جيتس. بيل جيتس donc يعاني من نوبات نتاع اكتئاب، علاش؟ خاطر donc parfois يخدم اكثر من اللازم. Donc هذايا لهنا juste les deux points اللي حبيت نوضحهم سي مصطفى، و merci bien عايشكم. لا on est d'accord, mais je حبيت نقول راهو كي نقول il doit être en tenue pour travailler, etc. C'est en réalité il doit se mettre en condition pour travailler. Et non pas mélanger كي خلط la vie familiale والخدمة etc. تتكل بعضها, il n'y aura pas de voilà. بالضبط، وهذا c'est de la psychologie là, c'est la préparation psychologique. La préparation de l'environnement de travail, c'est important. Et là, je pense, d'après le tour de table اللي قاعدين نعملوا فيه، معناها نحكيو اليوم على comment dirais-je, نحكيو زاد اليوم على un choix. معناها اليوم télétravail ما يلزموش يكون obligation حتى par rapport à la personne, on parle pas par rapport à la société ou l'entreprise. معناها انت اليوم tu vas choisir selon الحاجات، مثلا كيما عطيت l'exemple قبيله تاع les parents اللي يختاروا باش يعملوا télétravail باش يكونوا اقرب من صغارهم. C'est un choix, c'est un choix personnel. معناها نجم نقولوا que le télétravail اليوم نجم يكون un choix personnel، ما يلزموش يكون obligation par rapport à la personne lui-même. C'est tout à fait légitime. Ça doit être un choix, mais de toute façon, nul n'est obligé de faire ce qu'on l'oblige de faire. Tout à fait d'accord. Si votre entreprise vous oblige à faire du télétravail et que vous ne voulez pas le faire, changez d'entreprise. Tout à fait. Voilà. Rester performant, tu changes. C'est important. Voilà. Voilà, c'est moi. رجعنا لك مرة أخرى. حبينا نحكي، والله انا قبيله قاعد نقرا parmi les commentaires, parmi اللي قاعدين يشوف فينا، بربي كانكم مازلتوا معانا زاد vous êtes très nombreux انكم قاعدين تكتبوا لنا، قاعدين نقراو في les commentaires ديالكم. ثما parmi les commentaires اللي m'ont attiré انه اليوم ينجم معناها c'est indispensable اللي نحكيو فيه اليوم، خاصه pour l'industrie et l'économie de futur, hein, نحكيو هنا على ال paramètres de l'économie nationale et internationale certainement. و en plus اليوم la Tunisie معناها حسب الحاجات اللي ريناهم حتى في le côté sanitaire ثما برشا des progrès، برشا حاجات تعملوا. Mais نخافوا معناها من le côté digital يتحول معناها d'un côté négatif, d'un côté كيما مثلا نعطيكم un exemple صغير. اليوم في l'Europe قاعدين نحكيو برشا على المعطيات الشخصيه. اليوم باش يعملوا déconfinement partiel نحكيو على المعطيات الشخصيه. Est-ce que c'est parmi les limites اليوم, est-ce que c'est parmi الحاجات اللي نجم يكونوا négatives? سي معز شنو رايك انت في les points هذوما الكل؟ Bien sûr, il y a avec chaque évolution technologique ou scientifique, il y a des règles à moduler, il y a des règles à faire évoluer, il y a un cadre juridique à mettre en place. معناتها نحن ماناش عايشين في غابه ولا في قانون ولا بقانون الغاب انه معناتها نسيبوا الامور هكاكا وما نحاولوش نراقبوا ولا ما نحاولوش نفهموا derrière chaque évolution qu'est-ce qu'il peut y avoir comme opportunité et comme risque. C'est ça la gouvernance. Quand on parle de la gouvernance d'Internet, ou la gouvernance des systèmes d'information, ou la gouvernance numérique, c'est bien cela, c'est-à-dire essayer de développer le numérique et le digital tout en mettant en place ou tout en faisant évoluer un cadre juridique approprié. Voilà, au niveau juridique, il y a une notion qui est de plus en plus utilisée, c'est la soft law. On parle de la hard law et de la soft law. La hard law, c'est la loi pure et dure. Celui qui n'applique pas la loi, il sera sanctionné par l'État. Et la soft law, c'est la bonne pratique. Ce qu'on appelle en anglais best practice. L'échange de bonnes pratiques. Moi, je pense qu'on doit procéder en Tunisie de plus en plus par la bonne pratique. C'est qu'on a une inflation de lois. On a beaucoup de lois, برشا قوانين عندنا، لكن القوانين ماهيش مطبقه كما يلزم. خاطر il y a beaucoup de lois, parce que les lois ne sont pas conçues suivant les attentes, ne sont pas développées et ne suivent pas des évolutions. Les lois elles-mêmes ne répondent pas à des besoins, à des attentes du peuple. Parfois, il y a des lois qui sont parachutées, parfois, il y a des lois qui sont travaillées à la dernière minute, parfois, il y a des lois qui sont imposées. D'accord? Donc, il faut revoir le système juridique interne, le système légal, en faisant en sorte que les lois puissent être plus utiles, puissent répondre aux attentes de la population. ومش كل شيء نعملوا فيه قانون، معناتها فما حاجات نمشيو ما يعبر عنه بالقانون اللين، القانون اللين هذا هو معناتها la soft law. انا en matière de digital et du numérique, je suis pour le développement de la soft law, معناتها de la bonne pratique، القانون اللين، نشوفوا الحاجات اللي حقيقه معناتها تنجم تنفع، تنجم تخلي تطور المعاملات نتاعنا، تطور لنا اقتصادنا، تطور لنا مؤسساتنا، تطور معناتها الشعوب، والحاجات اللي فيها مخاطر، فيها des risques، نحاولوا نجنبوها ولا نحاولوا نأطروها، معناتها on essaie d'encadrer. هذاك هو معناتها توا avec tout ce qui est données personnelles, on parle beaucoup du big data aujourd'hui. Le big data, c'est en train de révolutionner le monde et puis l'économie et puis l'entreprise et ça va se développer encore plus. On parle là معناتها de métiers qui vont disparaître et d'autres qui vont apparaître. Donc, il va y avoir beaucoup de changements, beaucoup de changements. Et ces changements, il faut s'y préparer, il faut se protéger, bien sûr. Il faut معناتها un cadre qui soit un cadre approprié باش نجموا les techniques جدد، les pratiques جدد، نجموا نطوروا بهم المعاملات نتاعنا، مش نخلقوا بهم مشاكل اخرين. Donc هذاك علاش قلت لك la soft law. La soft law كمل لك في la soft law شنو هو؟ قلت لك انا la loi pure et dure, معناتها la hard law, ou bien vous l'appliquez, ou bien vous répondez à la loi, ou bien vous allez être sanctionné. Le principe de la soft law, c'est ce qu'on appelle en anglais le comply or explain. معناتها ou bien vous vous conformez, ou bien vous expliquez pourquoi vous n'êtes pas conforme. D'accord? Donc, c'est une marge de manœuvre, وبعد فما un marché, وبعد فما des stakeholders qui peuvent vous punir et vous sanctionner. على خاطر ils ne sont pas convaincus par l'explication que vous avez donnée. Je ne vais pas vous emprisonner, je ne vais pas vous arrêter, mais le marché et puis معناتها les parties prenantes vont vous sanctionner parce qu'ils ne sont pas convaincus par l'explication que vous avez donnée. Mais si vous donnez une explication qui est pertinente, معناتها ça peut marcher et on peut dépasser, on peut معناتها faire معناتها sensibiliser plus les gens et avoir cette conviction. Donc voilà, moi je suis d'accord avec vous, il y a des risques, معناتها il y a des risques et il faut un cadre معناتها approprié, mais je suis pour la soft law plus que la hard law. Vous êtes avec la souplesse et la rigueur, les deux à la fois. Voilà. Je suis pour l'encadrement, معناتها ما نخليوش que les choses soient cadrées, ما نخليوش الانفلات. كيما مثلا les blockchains, on parle beaucoup des blockchains, on parle beaucoup des crypto-monnaies et on parle معناتها éventuellement ثم شكون يقول لك les banques centrales dans quelques années vont disparaître, il va plus avoir de banque centrale. À partir du moment où il va plus avoir معناتها des politiques monétaires classiques, ولا il va pas y avoir des institutions d'émission classiques, معناتها un groupe de personnes, communautés peuvent lancer leur propre crypto-monnaie كيما قاعدين نشوفوا معناتها un peu partout. Moi, je suis pas moi, autant je suis pour la crypto-monnaie, je suis pour ces développements, je suis pour les blockchains, parce que ça, c'est pas, je dirais, c'est pas des gadgets ou un effet de mode. Moi, je pense que c'est ça l'avenir, mais en même temps, je suis pour une forme de régulation quand même, pour que les choses n'aillent pas dans tous les sens. On l'a vu, les spéculations autour des crypto-monnaies, comment ça s'est passé. Les comportements spéculatifs sont toujours, je dirais, dans l'évolution de l'humanité, il y a eu toujours des comportements spéculatifs et toujours des comportements déviants. Si on peut se rappeler de la fameuse crise des tulipes en Europe au niveau du 14e, 15e siècle, une crise qui a coûté énormément d'argent à l'Europe, qui a coûté une crise économique, un crash, c'était énorme, la crise des tulipes. Pourquoi? Parce que derrière, il y a eu des comportements spéculatifs. Et donc, de tout temps, les comportements spéculatifs ont toujours existé. C'est pour ça qu'aujourd'hui, avec ce genre de technologie, quand on parle des blockchains, des crypto-monnaies, il faut faire attention aux comportements déviants, c'est-à-dire aux personnes qui vont utiliser ça pour des intérêts propres et avec des déviances comportementales. C'est pour ça qu'il faut cadrer. C'est pas parce qu'on va éliminer les banques centrales qu'il va plus y avoir de cadre légal ولا juridique, ولا il va plus avoir de politique monétaire, ولا il va plus y avoir de régulation. Il faut faire évoluer les approches de régulation pour s'adapter à ces nouvelles technologies. Voilà. Voilà, c'est très clair. C'est moi, je vous dis toutes ces informations pratico-pratiques. Merci beaucoup. Donc, vraiment, on a un bon tour de table, hein, un bon contenu à déguster اليوم اللي قاعدين نشوفوا en direct ولا بعد نشوفوا la rediffusion partagée sur les réseaux sociaux. اليوم على ال thème اللي هو important, un thème اللي la Jeune Chambre internationale Tunisie اختارته en 2020, élu comme un thème de l'année, وين les OLN الكل و les bureaux الكل قاعدين يخدموا على ال thème هذا. Thème, c'est la digitalisation ولا كما قال سي مصطفى خلينا la transformation numérique. تغرب بها انا اليوم معك سي مصطفى الكلمه هذه. حبينا نكملوا الحقيقه un tour de table les participants الكل. كما قلت لكم عندنا un bon moment, mais الحقيقه beaucoup d'informations باهيه, des informations qui sont pratico-pratiques. ما حسيناش بالوقت معاكم. Merci beaucoup. نبدا بك انت ياسين, tu es là ياسين؟ ولا يلا نبداو باحمد كانوا معنا يسمع فينا. Ahmed, un tour de table بربي en 30 secondes, كلمة هكا pour clôturer ولا conclusion. به donc الكلمة اللي نحب نكمل بها في 30 ثانية، أول حاجة donc transformation digitale هي expérience قاعدين نعيشوا فيها، donc ننصح العباد الكل انه l'expérience هذه يحاولوا يجربوها، ما نخافوش. Donc شفنا توا des formations à distance، شفنا كيما قاعدين نراو توا حتى meeting معناها à distance و streaming معناها اللي قاعدين نشوفوا فيهم قاعدين يصيروا partout. خذوا l'expérience هذه، ابداو ظهروا اصواتكم، خرجوا surtout ال contenu نتاعكم، حاولوا انكم تخلقوا contenu خاص بكم انتوما وليكم انتوما. Sinon, pour clôturer, نحب donc نشكر الناس الكل، نحب نشكرك سي حافظ donc على الحضور نتاعك معنا الليله وعلى تسييرك donc لل panel المزيان هذايا. نحب نشكر donc les invités اللي كانوا الكل موجودين. نحب نشكر خويا سلطان رئيس غرفة نابل على الدعوة باش نكون موجود معكم الليلة. Sinon, merci bien الناس الكل كيف كيف اللي قاعدين يسمعوا فينا، وليلتكم زينة، ميرسي. شكرا لك، يعطيك صحة سيد أحمد بن عطية, spécialiste en digital marketing. Merci beaucoup pour toutes les informations اللي قدمتهم لنا و le partage des idées dès le début de la séance. C'était vraiment pertinent. Yassine Javedi, مرحبا بك Yassine مرة أخرى. Donc حبينا un mot de la fin ou la conclusion ou des mots clés اللي تحب تقدمهم لنا. À vous la parole. يعطيك الصحة حافظ. Donc tout d'abord, je tiens à remercier. ولم JCI نابل donc tous les intervenants، سي مصطفى، سي معز، احمد وعادل، donc pour ce débat donc très enrichissant. Finalement, il y a un équilibre à faire entre le télétravail, le télé-bénévolat aussi et la vie réelle, donc pour garder un certain équilibre psychique. اليوم pour garder cet équilibre, il faut que les trois secteurs, اللي هوما l'administration, l'État, l'entreprise et la société civile, ils agissent ensemble pour aller vers le digital. On ne peut pas l'éviter. On doit aller vers le digital. Sinon, on sera dépassé. كيف ما قال سي مصطفى, on sera l'entreprise, elle va mourir. Donc, si on ne va pas vers le digital. Mais en même temps, il faut garder un parti معناتها humain de la chose اللي هو انك تعيش لهنا. Le digital, il permet aussi à des personnes de vivre avec leurs enfants, mais il faut pas abuser خاطر رينا في العباد معناتها même تشاكيت ولات ترى في روحها تخدم اكثر من بالخدمه في ال réel، donc ولاو يخدموا ل 11 تاع الليل، نص الليل، وهو مازال في الدار، صحيح مع العائله نتاعو، mais en même temps il est au travail. Donc il faut faire cet équilibre, il faut limiter, il faut s'organiser par rapport à ça. Et comme ça, on sera prêt pour le digital. Là, on sera, disons, plus prêt par rapport au digital. Donc, et de là, la société civile, elle est très importante في le rôle هذا, le rôle d'équilibre, que ce soit pour défendre le déséquilibre اللي قاعد صاير, donc pour limiter le déséquilibre et en même temps pour préparer les gens حتى au niveau de l'éducation à distance، خاطر راهو à travers les organisations برشا, beaucoup de formateurs, ils sont en train de tester et de s'habituer à la formation réelle، مش la formation انه يعمل un speech قدام une caméra, mais la formation avec des outils, un tableau et des flipcharts donc en ligne et une interaction et des workshops en ligne réels. Donc la société civile, la formation à travers les organisations, elle est en train de préparer les nouveaux formateurs هذوما et اللي باش يقريو donc la nouvelle génération de l'éducation. Voilà. Merci beaucoup. يعطيك الصحة ياسين جوادي. كما سمعتوا ياسين، ال bénévolat و la société civile dans les villes، نعاودهم برشا مرات في ال discours نتاعو. ذكر لي président, c'est une chose importante باهية شجعوك. Je suis aussi entrepreneur, mais Bien sûr. كل واحد il a choisi un secteur pour, voilà, l'autre côté, voilà. Justement, je suis d'accord et je fais partie à 1000% de ce côté aussi. Yassine Jawedi, président national JCI Tunisie 2020, يعطيك الصحة pour tout l'éclairage اللي عملتونا اليوم par rapport à ces points، وخاصة les conseils الأخرانيين و l'équilibre, trouver l'équilibre, c'est important. Mais donc directement عادل، ما نخليكش تستنى برشا. عادل، مرحبا بيك عادل مرة أخرى. يعطيك الصحة حافظ. Donc انا juste je mentionne حاجة ممكن هي la tendance du futur, la next trend هي real time economy، اللي هي c'est un projet déjà initié في l'Union européenne par la Finlande et l'Estonie، اللي هي consiste à vraiment éliminer tout effort et action en bureaucratie administrative, digitaliser et automatiser tous ces efforts-là pour vraiment donner du temps réel au vrai effort de l'économie. Et d'ailleurs, juste, c'est une idée, les pays nordiques qui travaillent le moins d'heures par semaine par employé sont les plus productifs parce qu'ils ont compris, c'est pas l'idée d'ajouter des heures de travail, c'est plutôt de fructifier les heures de travail. Donc je pense, après 10 ans, peut-être on va penser que ce qu'on fait aujourd'hui, tous des millions de Tunisiens qui se déplacent vers les administrations pour faire du paperasse et tout ça, pour ne rien ajouter sur la feuille, c'est juste un coursier qui prend une feuille d'ici, et là on parle, la transporte vers une autre administration. Ça va être obsolète. J'espère qu'on en profite de cette tendance, la real-time economy, pour la mettre donc dès maintenant sur place. Finalement, je dis que cette opportunité de cette crise de Corona, ça nous donne une opportunité, mais c'est une porte qui s'ouvre. C'est pas un cadeau. On doit avoir le courage et la capacité de traverser. Donc voilà, je vous remercie. Oui, donc je vous remercie. Je remercie donc Sultan, JCI Enable, tous les invités, Raïs, donc Yassine, Sid Ahmed, Si Mostafa, Si Moez pour leur intervention. Et j'espère qu'on a donc impacté positivement donc ceux qui nous suivent pour vraiment initier plus davantage une transformation digitale à leur personne, à leur business. Merci beaucoup. يعطيك الصحة عادل نذكرك انت vous êtes directeur de thème national JCI Tunisie 2020. Vous êtes plein dedans. يعطيك الصحة. Donc j'enchaîne مع سي مصطفى. سي مصطفى نخلي لك le mot de la fin du conseil pour vos élèves. Oui, merci bien. J'aurais juste deux petites choses à dire. C'est que quand on veut introduire un changement, ou quand on veut introduire une nouveauté, ou quand on veut travailler d'une nouvelle manière ou quoi que ce soit, c'est avant tout une question de préparation et d'organisation. Si on le prépare bien, si on s'organise bien, on va le réussir. Ce n'est surtout pas de l'improvisation. واحنا التوانسة, si l'improvisation n'existait pas, on l'aurait inventée. C'est vrai. Et ça c'est notre spécialité. Et quand je parle de préparation et d'organisation, là où tout à l'heure l'exemple qui a été donné, c'est une question d'organisation. Et je suis parfaitement d'accord avec vous qu'on est tenté par le faire. Tout comme on est tenté, je ne vous cache pas, ma fille était obligée de se réveiller à 6 heures du matin quand elle n'avait que quelques mois pour me voir, ou quelques années, pour me voir. Je rentrais tard le soir, elle dormait déjà. Et donc, c'est une question, j'étais mal organisé, je suis d'accord avec vous. C'est une question d'organisation pour mettre en place des priorités. Le deuxième point, c'est que le numérique, c'est avant tout de la volonté. Dans tout projet de changement, il faut qu'il y ait la volonté de le faire. Et vouloir, c'est pouvoir. Là, je réponds un peu à une des questions qui a été posée en ligne. Vouloir, c'est pouvoir. Et donc, il n'y a pas la résistance au changement, ce n'est jamais un aléa. C'est quelque chose qu'on doit prévoir dès le début. C'est vrai. C'est pas en cours de route qu'on va s'apercevoir qu'il y a de la résistance au changement. Si on l'a pas prévu dès le début, c'est qu'on a mal préparé. Et on n'a pas la volonté pour la combattre. C'est là où je dis, c'est vouloir, c'est pouvoir. Si on croit en le projet, si on veut le faire réussir, on le réussira malgré toutes les difficultés qu'on va rencontrer. Et donc, dans ce cadre-là, au niveau d'une entreprise, quand on veut faire de la transformation numérique, si la direction générale n'y croit pas, n'y pensez pas. Et au niveau d'un pays, si le chef du gouvernement n'y croit pas, n'y pensez pas. On ne va pas, ça ne se fera jamais. Exactement. Et donc, il faut préparer le terrain à l'avance. Absolument. Il faut du leadership. Il faut que ce leader-là ait la volonté de réussir et soit capable de transmettre cette volonté de réussir à ses collaborateurs pour qu'eux aussi fassent de même. Exactement. Voilà. Et je voudrais vous remercier donc pour cette invitation et je voudrais vous remercier, سي Hafez, pour l'animation. Merci beaucoup. أنا بيدي, j'étais très heureux de collaborer معاك الحقيقة سي مصطفى pour les informations, les détails. À chaque fois نخرجوا شوية على الطريق ترجعنا, donc on a besoin de vous الحقيقة. Merci beaucoup, يعطيك الصحة. Merci bien. Très clair. سي معز جودي، سي معز جودي زاد قال لنا برشا حاجات الحقيقة، قعد يحكي لنا على les détails اللي موجودين à l'interne, les détails de terrain اللي هما مهمين بالنسبة لنا احنا في العباد اللي قاعدة تسمع فينا. سي معز، merci beaucoup encore une fois. خلي le mot de la fin et les conseils. يعيشك سي حافظ, mes salutations à tous les intervenants. C'était vraiment très intéressant, cet échange. Et vous savez, سي حافظ, qu'est-ce qu'on a fait ce soir avec la participation active de la JCI, la participation avec l'organisation active de la JCI, c'est que nous avons contribué à développer une culture du digital et du numérique. Moi, j'ai commencé mon intervention par dire que le plus important, c'est la culture et l'état d'esprit. Et comment vient la culture? La culture vient en parlant, en échangeant, en créant des débats, en essayant de comprendre les choses, en essayant de convaincre les autres, en essayant de répondre, en essayant d'expliquer, en essayant de parler de tout ça d'une manière tout à fait crue, comme ça, comme on l'a fait, et tout à fait directe. Par notre action, on était en train de contribuer à développer une culture du digital et du numérique en Tunisie. C'est ça le plus important aujourd'hui, que les gens soient sensibilisés, que les gens comprennent l'utilité de ces mécanismes, de ces digital numérique, pour qu'ils puissent adopter eux-mêmes ces transformations. Parce que les modèles qui ont échoué, qui n'ont pas réussi, c'est quand on vient et on veut implémenter des choses par la force, par donc une sorte de conviction personnelle que ça va marcher, alors que les autres ne sont pas très convaincus par l'utilité de la chose. Donc, ce travail qu'on appelait tout à l'heure en matière stratégique de bottom-up, ce travail de développement culturel, d'état d'esprit, ce qu'on appelle l'apprentissage organisationnel. C'est très important, l'apprentissage organisationnel, le transfert de compétences et de connaissances. Ça, c'est primordial. C'est à travers ça qu'on pourrait réussir en Tunisie à avoir donc plus de numérisation au niveau de l'administration, au niveau de nos entreprises, au niveau de notre économie, au niveau de notre enseignement, parce que c'est important aussi que l'enseignement soit numérisé aujourd'hui, et c'est comme ça qu'on pourrait bien avancer. Donc, merci à vous pour cette belle initiative. Je crois qu'on a, comme on dit, on a mis une pierre à l'édifice. Voilà. Tout à fait. Merci beaucoup, c'est Moaz Joudi. Je tiens à vous remercier énormément pour les informations qu'on a partagées ensemble. C'était vraiment un plaisir de partager, de voir les expertises, de voir le terrain Unité Global, comment ça marche, comment ça fonctionne, quelles sont les limites, quels sont les avantages, quelles sont les contraintes des pays, des différents pays, notamment la Tunisie. C'était vraiment un partage très important avec vous. Je vous remercie à mon tour. Ok, donc merci beaucoup. Je passe encore à Monsieur Drissi Mohamed Mahbabi. Merci حافظ، يعطيك الصحة، c'est très gentil. Donc صحة شربتكم الناس الكل. أول حاجة نحب نبدأ نشكرك أنت حافظ على l'animation نتاع ال conférence هذيا. كيف كيف نحب نشكر notre cher président national, notre cher conseiller national عادل, notre cher conseiller national أحمد. معناتها c'est le plus important انه وقت اللي باش ناخذوا position en tant que société civile, c'est يلزم تاخذها معناتها في عده جهات ولا في برشا بلايص، ما تاخذش position في بلاصه واحده برك انك juste تعاون l'État بحاجات معناتها انسانيه ولا كذا. Le plus important, c'est انك تعرف شنو معناتها توضح وتوري شنو هما les challenges اللي يستناو, quel que soit في الدوله ولا في ال société civile اللي يلزمها تخدم عليهم. وفي الاطار هذا كانوا nos chers conférenciers سي مصطفى وسي معز اللي عاودونا كالعاده بالحديث الشيق معاهم، والوقت يتعدى فيسع فيسع معاهم. Vraiment معناتها خبره كبيره برشا، وديما نقعدوا نستفادوا، وديما فما المعلومه جديده، وديما الفكره اللي يسوقوها معناتها selon la situation، وديما فما معناتها الحلول وفما les plans surtout اللي تنجم تغزر لهم l'État وتنجم تقف فيهم, quel que soit ال société civile ولا حتى secteur privé. Donc le plus important في هذا الكل انه on baisse pas les bras، نغزروا القدام شنو les défis اللي نجموا on relève ونخدموا عليهم باش نجموا نتقواو، خاطر من الكوفيد فما des opportunités. واحنا في ال plan نتاعنا ولا في الاستراتيجيه نتاعنا في Jeune Chambre ديما l'opportunité نخلقوها من ال besoin. Donc هذاك علاش هوني باش نبرزوا اكثر وباش نكونوا معناتها اكثر فاعلين واكثر انه نشجعوا وين نمشيو في les opportunités، وبالحق معناتها انا هي اللي تساعد l'État والدوله باش تكون ديما نجموا نقفوا ونجموا نكملوا، و surtout معناتها ما نحسوش انه باش نمشيو ونهبطوا ولا باش تصير لنا مشاكل ونقعدوا متعكرين و ainsi de suite. Merci beaucoup une autre fois. Merci beaucoup يعطيك الصحة pour la remarque et l'intervention تاعك اللي في على الحقيقة. Je partage des idées à 1000% avec vous. Daka Binti Idrissi Mohamed Ahmed, le vice-président national de la zone A JCI Tunisie. شكرا ليك. أنا حبيت à mon tour زاد قبل ما je passe la parole pour Sultan. Donc حبيت نشكر les téléspectateurs sur les réseaux sociaux, sur Facebook خاصة اللي قاعدين يشوفوا فينا. Merci beaucoup pour les commentaires نتاعكم, merci beaucoup pour le partage. الحقيقة عدينا 2 heures de temps, ما نعرفش est-ce que حسيت ولا ما حسيناش بالوقت معاكم, tellement كما قلت الحديث il était شيق, il était l'interaction موجودة. On n'est pas dans le volet académique ولا le volet كل واحد يحكي وحده, non, on est dans le partage à 1000%, même si les idées مختلفين, mais on est là pour respecter les différentes idées. كل واحد يعطي رؤيته, كل واحد يعطي نظرته المستقبليه, ça c'est important. نشكر les participants الكل, merci beaucoup. Donc en quelque part, je vais هكا نحط les commentaires un peu باش نجموا نشوفوهم مع بعضنا ولا les remerciements. انا à mon tour نشكركم, merci beaucoup, merci JCI Enable زاد على المبادره هذه المزيانه, المبادره اللي فيها برشا éducation الحقيقه في ال côté اليوم digital, في ال côté numérisation. J'espère que vous pouvez زاد partager معنا ال live, Facebook Live هذا, باش برشا عباد اللي ما كانوش حاضرين معنا اليوم ينجموا ils profitent من المعلومات اللي حكيناها الكل. Vraiment, merci beaucoup pour les intervenants, merci beaucoup pour les participants, merci pour les commentaires, le partage. Ça m'a fait vraiment plaisir d'être avec vous. Moi aussi, en premier, j'ai eu beaucoup d'informations, beaucoup donc des détails par rapport au thème هذا, par des experts. نشكركم مرة أخرى. Donc, je vais céder la parole à Sultan. نخلي الختام معك. Merci beaucoup خويا حافظ. ما خليتولي شيء باش نقولوا الحقيقه, mais je voudrais vous remercier زاد à mon tour. نشكر les intervenants تاعنا الكل, سي معز, سي مصطفى, سي عادل, سي ياسين, سي احمد, وانت زاد خويا حافظ, يعطيك الصحه على وقت, يعطيكم الصحه الكل على وقتكم. Merci pour ce webinaire plein d'échanges d'informations. C'était une conférence très, voire même trop intéressante. Merci, cher VPN, d'avoir passé. Voilà, donc, إن شاء الله نكونوا خفاف روح على les internautes, vu les feedbacks, انا نتصور فرحانين الناس الكل. إن شاء الله dans les prochaines collaborations, يعطيكم الصحة et à très bientôt, إن شاء الله وتصبحوا على خير. Bonsoir. À très bientôt. على خير. Merci. Merci. يعطيكم الصحة.